Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Soto diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 most trusted source of news and information ng Bombo Radio Philippines. At kita karon sa Sabado, Pebrero 7, tuig 2026. Sa gihapon, ini mo lang ang kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa madalaguan kag mga nagapaw ng karon nga mga balita. Standby man kamo kay check karon nato ng pinakuling lakat sa panahon. Diri man sa aton sining pagpangalagad. Although nga nakagwa na karon iya ining si tropical depression kag nag-low pressure area na lang gani si Bagyo Basyang Bla. Ihimulsuan naman naton kung ano ang mga ekspektaron sini naton iyang panyempo sa mga masunod sining adlaw or over the weekend. Sa dugang pa nga mga balita, 2nd District Board Member June Mundihar hindi pabor sa pagdula sa initial screening sa mga pasahero sa Iloilo Airport. Sa aton sinikaron nga ipabombo mo segment. Matapos nga mabatian nga ginadala sa Bombo Radio, ining kinawatay sa motorsiklo, antes pa man matabo ang pagpangawat sa kilid sa talatapan sa LTO sa distrito sang Haro. Motorsiklo nga 11 na katuig nga ginagamit iya nga service niya sa iya sini nga pagtrabaho, ginkawat sa area sa Tagbak sa distrito man sa Haro. Daw suki sining kawatan ng distrito sang Haro, no? So far sa karon mayara na sang 4 ka kaso sang karnaping, 4-0 na ang score. 4 ang mga kawatan buklo sa gyapon ng aton sining highway patrol group. Kag istoryahan tag karon paano nagtuga sang lapnagon sining panic ang pangalan nga Chona May. Paano nagtugas ang lapnagon sining panic ang pangalan nga Chona May. Sa aton sinikaron niya nga mga kasimanwa kay as per information sa isa ka lugar diri man lang iya sa pungsod ng Pilipinas, no, nagatugas ang panic ining pangalan nga Chona May. Madamo sang luha ang nagatulo. Nagjutayan lang magbululag sa ila sining lawas ang ila siniya nga espiritu pangod sa pangalan nga Chona May nga istoryahan ta nagkaron diri man sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa masunod nga Sabado, Pizza 14 na, Valentine's Day na, araw ng mga puso. Pandam sa aton sining mga kabombo kay man ang love scam o kon ining nagapanunto bala pinaagi iya sa aton sining mga gadget, no, mapa personal computer man, mapa laptop man, mapa cellphone man, nagagamit na karon sa artificial intelligence. Kung hindi ikaw maayo maghusisa sinibanwa, daw makahambal ka man sa wakas. Ginpamatian ang akon sini nga pangamuyo. Ginsabta ang akon sini nga ginahandom sa akon sini nga kabuhi. Ang makita ko nang matudtod ko nga ginahigugma. Ang akon sini nga true love. Ang akon sini nga greatest love of all time. Igo moragali sus Maria Kaguse po, natuntuhan ka na iya, na-scam ka na, tutok-tutok diri kay balik-balikan tanas dili madugay diri man sa aton sining pagpangalagad. Samtang si Vice Presidenta Sara Duterte ang kaso ining impeachment na complaint mala sa iya ara na karon sa kamot sa House Speaker. Ginapasa na sa Secretary General ni Secretary General Cheloy Garafil kay House Speaker
Faustino Boji III ang ikaduwa siniya nga impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Sa ginpagwa nga pahayag ni Garafil, ginpayag sini nga mga dokumento nga ginpasa niya sa tong Webes ang hapon matapos nga makumplito ang mga resibo sini kag verifikasyon. Lakip na diri ang reklamo sa ila sini iya nga endorsements. Sa ton sini nga mga kabumbo, na himaluan nga una nga verified impeachment complaint ang gin-file sa mga miyembro sang Bakabayan Coalition kag gin-endurso ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tino, Gabriela Women's Representative Sara Jane Ilago, kag Kabataan Party List Representative Rene Luis Co. Kalakip sa mga complainants ang mga anay kag sumungman sa karon miyembro sang progresibo siniya nga mga mamalidha nga Sanday Franz Castro, Arlene Brosas, Lisa Masa, Nery Colmenares, Rena Torres Jr., Raymond Palatino kag iban pa. Ginakusahan nila sa betrayal of public trust si Duterte bangod sa hindi husto nga paggamit sang confidential funds. Samtang sa ikaduwa sining impeachment complaint naman nga ginindurso nanday mamamayang Liberal Party's Representative Leila de Lima kag akbayan na Representative Percy Sendanya. Sandig sa reklamo, ginlapas ni Duterte ang saligang batas bangod sa pagkaulamid sa korupsyon kag sumungman sa mga lihok nga pagpahalin sa gobyerno. Hindi ko na ma-eksplikar nga manggad kag pag-abuso sa iya siniya nga otoridad or abuse of authority. Ginpayag ni Bicol Saro Representative Terry Ridon, Chairman sa House Public Accounts Committee kag Justice, sumungman na member nga ang pag-transit or pag-transmit rather sa impeachment complaint ang ginalauman nga malakip sa order of business sa plenaryo bago pa man ang Pebrero 9 ukon Lunes sini nga adlaw. Samtang posible man nga mayara sa nga panibago nga complaint nga file sa Lunes batok sa kay Vice President Sara Duterte. Ginpayag ni Dilima nga wala sa nga may nagadumili sa pag-file sa mga dugang sining reklamo batok sa Vice Presidente. Ini ang kabangdanan sa aton sining mga kabombo or ginapayag gani diri nga wala pa man ini na refer sa unang duha ka impeachment complaint sa House Justice Committee. Sandig sa resolusyon sa Korte Suprema nga ginpagwa sa tong Enero 28, ang talatapan sang speaker ang mayara sang napulo sinikadlaw para nga malakip ang impeachment complaint sa order of business sa plenaryo. Bangod sinisunod kay Dilima, posible nga maghulat kung mayara pa sang iban nga mag-file sang kaso kag mayara sang nabati-bati man kunong kampo ni ML Party List Representative Leila de Lima nga may pangatlo or ikatatlo sa impeachment complaint nga i-file sa Lunes. Di gabarak lang impeachment complaint karon batok sa kay Vice President Sara Duterte. Sa aton siningaron niya nga mga kabumbo kag ining mga nag-file hindi man na magliwan kundi ini ang mga kilala nga daan nga mayara man sang mambal naton iti pagbalabag pag-upuner sa tsimpo ni President or former President Rodrigo Duterte sa iya sining amay. Sa aton sinikaron niya nga mga kauturan. Sang nagligad, ginpayag diri nga plastar sang kampo ni VP Sara ining si Mary Grace Piatos. Pero ay diri gin plastar sang defense team, si Mary Grace Piatos pananglitan nga magsigidas na ang impeachment trial batok sa Vice President. Ang pagklaro ni Attorney Michael Poa, ang tagpamaba sa defense team ni VP Sara kasunod sa mga report nga mangin kabahin kuno si Piatos ang ila sining depensa. Gintawag ni Poa nga inaccurate, ang nasambitan sini iyang mga reports kag ginpayag nga for clarity sa aton sining mga kabombo ay sila sa plano nga mangin kabahin sa ila sining depensa si Mary Grace Piatos. Suno pa kay Attorney Poa,
why siya sang ginpagwa sa nga statement o nor nga gin-confirm niya ang announcement nga mayara sa kasubong sini nga course of action. Naga-apilar ini siya sa iya sini nga mga colleagues nga likawan ang pagpagwa sa mga statement sa aton sini nga mga kabumbo nga wala man ginbuyan sa nga kampo sa nga Vice Presidente. Una sila nga ginpahag sa nga team ni VP Sara nga handa sila nga eksplikar ang paggamit sang alias para sa confidential funds katulad sang Mary Grace Piatos nga amo karon ang nangin balasihan sa pag-file sa impeachment complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Sa aton sini nga mga kabumbuti sinugin mambala si Mary Grace sa Piatos mas mayo pa nga kon na maglabot punto nga ini ang mabukaran makilala man sa nga bugos sini nga pumuluyong Pilipino na. Pero kung nanotisyaran nyo si President Bongbong Marcos, spiyok lang niya sini nga bubbles, no? Ala Mark Villar lang siya sa impeachment na complaint ni VP Sara. Anong ala Mark Villar mong butsa mga namin mo, tahimik lang, no? Ipos-ipos lang ang aton sini nga presidente. Mano man sabi, alang mawaras-waras na siya. Kay bago pa man lang ni siya nga na basura man to ang impeachment complaint batok sa iya. Sa aton sini nga mga kauturante, pero hambal ni President Bongbong Marcos, ginapaubaya niya na lang ini, ginatugyan niya ini sa Kamara, ining impeachment complaint sa batok sa kay Vice President Sara Duterte. Kuno abi do medyo do distansya man di ba Mr. President Sir, para nga daw hindi man niya magwa karon nga mayara sang ano sila diri? Mayara sang kamot ang administrasyon sa pagduso sang impeachment na complaint batok sa kay Vice President Sara Duterte. Now, nagwa ang statement ni President Bongbong Marcos sa aton sini nga mga kabombo sang matransmit na sa House Secretary General ang duha ka impeachment complaint batok sa ikaduha sini or sa kay Vice President Sara Duterte. 38 minutos na nakaligad sa takna sining Lasa 11, driman sa panatuntunan, Bumbuhanay sa udto sa DYFM, Bumbu Radio Iloilo. Kumusta ho na ito ng pinakauli sining lakat sang panahon? Standby kay Tingwanta makalabot sa aton sining koneksyon sa Pag-asa Iloilo. Kagabi pa lang si Bagyo Basyang, ato na siya sa may Cebu Strait. Sa diin na ibala ini siya padulong kag ano ang lauman naton nga mangin panyempuhon diri sa bahin sa nga syudad kag probinsya sa nga Iloilo tubtob sa weekend, no? Subong adlaw kag tubtob buwas sining adlaw kag sa mga masulod pagin sining mga inadlaw kay kung madumduman pa sa aton sining mga kulturan linibo ka mga estudyante ang nangin apektado sa pagkanselar sa klase sang nakaligad sining Biyernes nga daw. Tinagasunod man lang ang aton sining iyang mga authorities, ang aton sining mga opisyales ang gobyerno naton nagasunod man lang sa pagsulundan nga pananglitan ipaidalom gani sa storm signal number 2 ang isa ka lugar automatic na inang mayara sang declaration sang cancellation of classes. Kay hindi man naton luyag pa iya nga irisgo ang kabuhi sa aton sining iyang mga tumuluon aton sining mga learners, no, nga mabutang sila sa alang-alang kag marasakit sila nga daan ang ulan nga dala ni Bagyo Basyang, no, sa aton sining mga kabumboy ni manggitama sini kabaskog diri ang nabatsyagan naton sa syudad ka probinsya sa Iloilo, pero ining malawig nga pagtupa sa manipis nga talithim la muna blang hambal nilang ulan di trangkaso turo talithi lang, pero kung matupan ikaw, dako ginadsansa nga trangkasuhon ka. What's the latest? Yari karon sa aton sini iya nga linya ang weather observer from Pag-asa Iloilo, si Ma'am Leonor Silvestre. Ma'am Leonor, si Bombotsa, maayong udto. Hi, hello everyone. Mayong adlaw muna ang ating latest weather update para sa subong nga adlaw sa Sabado, February 7, 2026. So as of 8 a.m. kaganing agang gina-monitor natin nga LPA o formerly known as Bagyong Basyang ay nalusaw na, so nadasapate na niya ang ating LPA nga gina-monitor. And then northeast monsoon nag-aapekto sa may northern kag central Luzon.
Diri naman sa Western Visayas, maga-experience kata sa magaluong mo ng kalangatan, ng may mga lapta-laptang mga pag-ulan, pangalat kag panagoob, tuga sa mga localized thunderstorms. Makusog naman ang hangin nato nga magahalin sa direksyon northeast nga magadala sa mabalod nga kadagatan. Forecast temperature natin generally nasa 24 to 30 degrees Celsius. Ang adlaw na butla kag ng alas 6:12 ang aga kag magatunod ini alas 5:55 karon sa hapon. Kag muna ang aton latest weather update halin diri sa may Iloilo Doppler radar station. Ako si Leonor Silvestre, madam agad nga salamat. Miss Leonor? Yes sir. Aha, may ara pa bala kita sa nga ginabantayan siniyang nasiplatan nga nagapurma pa lang akalain sa tiyempo magluwa sa natunaw ng si Bagyo Basyang. Well, as of now sir, wala naman na kita may ginamonitor pa nga iban nga weather disturbance sir. So lauman naton nga by sa mga masunod sini may oras or by tomorrow mangin manayanaya aton sini nga tiyempo? Yes sir, by tomorrow sir, improving weather naman na kita. Improving weather but silingon ti ang mga mailalabhan dira sarang makapanghalay. Yes sir. Ang may mga inugbulad sini nga humay dira pwede nila mabulad. Yes sir. Sige, Miss Leonor, thank you so much. Welcome sir kag maayong adlaw sa There you have it sa aton sini nga mga kabombo, Miss Leonor Silvestre nagikan sa Pag-asa Iloilo Doppler radar station. Mangin man na yan yang panyimpuhon sini nato na labi pa buwas sini nga daw may improvement na. Tanan sini nga may inugbulad dira sarang sini nila nga mabulad na. Ang mga nagapanglabad dati mamalagin sining linabhan nyo. Kung wala engineer ti siyempre may dryer man di bla. Pero laing gidya galing kung mabulad mo bla ang linabhan sa aton sini nga mga kabumbo. No, parehas man na bla sa mga ginauga na bla. Laing diya ko mabulad sa adlaw kay naganamit pagida. Anyway, sa aton sini nga mga kuturan lauman sini gyapon naton ang magalumon nga panyimpo bay sa subong may pag-uro init-init, may ara sang laka-laka kag lapta-lapta sini nga pagulan-ulan. Sa aton sini nga mga kabumbo and hopefully sa buwas nga adlaw all goods na aton sini iyang weather. 43 minutos na nakaligad sa takna sining las 11 diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa masunod sining Sabado, Pebrero 14 na, may Valentino ka na, may Valentina ka na. Ang iban siniti bangod man sa sining pag-advance na karon sa technology. Now, bisan ara lang sa sulod sa ila sining mga hulot o kung nagapamiho-miho lang dira kilid-kilid dira, sige ang durudot-dot sa cellphone, sige ang tinagasak sang keyboard bla, kung nagatubang sa ila sining computer kag laptop, sige nagali ang pangita sini nila sang ila sining Love of a Lifetime, ang ila sining Mr. Right, ang ila sining Miss Right, ang ila sining True Love, ang ila sining Greatest Love. Kay ti hapos na lang mo, gamay lang pag-click mo dira, damo ka na subong man dating site sa Bombo Alberm. Ti nagapandam diri karon sa aton sinimagkuturan ang aton sinimotoridad maghalong gid sa love scam. Hilabi pa sa karon nga nagagamit na sining artificial intelligence sa aton sinima kabumbo. No? Ti bangod sa sining AI tanan sini pwede mo na mahimo engineer. Pwede mo na kung may ginakakigan ka dira nga tawo makakita ka lang sa picture niya, pwede mo na magamit ang iya sining nga picture tapos pahulagon mo gamit ang AI, mga application sa cellphone, sa computer, so on and so forth. Sa aton sining nga mga kasimanwa. Tikon lang tawon mo kag hindi mo gid paghusisaon abi sa aton sini nga mga kuturan, masalaan mo gid iya nga daw tutuod gid mo. Daw tutuod gid. Ti makatilip lang ini nga sahi karon iya sang kabahin abi sang aton sini nga
pag-upgrade sa nga teknolohiya. No? Hasta iya sa punto nga sa tuanay may mga naga-exist naman nga mga love scam. Pinaagi sa gadget sa gyapon, cellphone, laptop, computer, but daw nag-level up pagid kay nagagamit naging karon iya sa nga artificial intelligence gati sarang mo na makaistorya nagasabat man sa imo, no? Tanan-tanan sini banwa daw mahapos na lang iya sa aton sini karon iya mga kuturan para nga magpamiktima, no? Magpanunto sa ila siniisig kaparyo. And of course, syempre, lauman naton nga may involved gid sina diri nga kwarta. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan. Ang Cyber Investigation and Coordinating Center nagpanawagan or ginpanawagan diri sang ni Senator Sherwin Gatchalian nga hatagan sa nagakigo nga pagtamod ining nagalala sini karon iyang sitwasyon. May kantanan sa love scam nga nagagamit sang artificial intelligence so kon AI. Mga ginapuntarya sini ang mga tawo nga nagapangita sa romantic relationship. Sa aton sini nga mga kuturan, ang iban sina dire ti ining mga tawo bala nga ti ang tawag sa ila nagahingagaw last trip Bumbo Albarm. Inang ti siyempre sa pagkapislian man kung kaysa sa pagka-stricto mas una gin pasulabi ang karir, no? Ginpasulabi anay nga mangin establish siya ti do medyo why gin siya makahatag sa tsimpo para sa love life, no? Ti komo nga may mga advance naman kita nga teknolohiya ti dira na lang sila dating app dira send na nila ilang profile ti why sila kabalo nga mga scammer nagali ang naga-target ni sila sa aton sini karon iya nga mga kasimanwa. Ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center sa karon or sa nagligad sini nga tuig 2025 nakabato na sang 123 ka mga reklamo last year, no? Kung sa diin sa aton sini nga mga kasimanwa ang pinaka-common nga may mataas ka numero sa mga nagareklamo bulan humalin bulan sang Enero, tub-tub Pebrero. No? Subong man, nagataas naman ini siya pag abot sa bulan sang Hunyo, kag Oktubre. No? Sa aton sinikiron iya nga mga kasimanwa. Suno sa CICC, may anom ka mga profile scammer nga ini sila ang natumod na. No? Ang mga nagagamit sang sad boy / sad girl. No? Mga nagapakigbahin sa ila sini iyang emotional problem. Tapos, nagapangayo na yun sa kwarta. May ara man sang seducer. No? Nagakuha or nagapangayo sang mga hindi maayo sini iyang picture, video sang ila sini nga biktimahon. No? Kag kung maghatag ka gani sa picture o kon video mo sa aton sini nga mga kasimanwa kag hindi kag sukton kanila sa kwarta kag hindi ka magbayad ati padala ka kwarta engineer di ba mo ang mga modos nila may araman nga profile sang scammer nga investor nagatanyag sining mga piki nga cryptocurrency scheme, no? Nga dasig lang kuno magdamo ini si iyang imo sini nga kwarta so on and so forth. May araman sang serviceman nagapakuno-kuno nga soldado nga nakadeploy sa iban sini nga pungsod. Serviceman or servicewoman sa aton sini nga mga kasimanwa may kilala ko to nga grabe ginang kalipay niya engineer mo. Hambali sa akon sinya pre lang tawabla pre US Marine pre nga uyab pre kana pre. Chatanay kami pre. Lawig-lawig, bisan no medyo drudas sama lang gawa ako nga mga in English, pero gistoryanay may pre, ginsindianay may. Ti daloy ako kuno sa Amerika, pre. Mapakasal kami kuno. Pero ti subong naka-deploy ito siya sa may
Ara to sa kuno sa may sa di na kaning damo bla sang mga Amerikano ang do port na nila bla. Do sa Subic din sa Pampanga. Oh, nalipat ko pasado dira tampe paligban ko man sa istorya yung lang to sakon. Oh, tiyan mo na hasta nga mga damo na sa sang may ara kuno nagka-problema sa ila sini iyang department, sa ila sini kuno iyang unit ti may ara kuno apektado kuno ang apektado kuno ila sini nga supply. Nya ti pwede padalaan mo ko diyan ay bisan lang bisan mga 5,000 lang kay para nga pang supplies lang dinakon. No, ti maluoy ka man sakon, pabayaan mo ko pala nga saon mo ko, hindi mo ko pagtatapon. Mga muamo na nga diskarte siya kay ti kun mapangasawa ta ka sa ulihi, pag-abot ya sa magpakasalta sa ulihi, pag-abot ya sa Amerikaya, sitting papungko ka na lang to ya. No, bantayan mo lang to aton mga kabataan, mo na kuno plastada siya, pilipay-lipay man sa ginambalang ko sa diyon niya, ang akon kilala siling ko part, ninyo nila maglain bot mo. Siling ko muna ka manugtunto si mo do matuntuhan ka pa subong no. Hindi ka magpadala-dalada. No, scam na. Sige, scam ka na imo yang ginpakilala yan ako gani sa ginikanan niya si Kubaw, ginikanan. Damo na sila sa mga pamagi mo ti hindi ka mo magpadaso-daso. Mayara man nga scammer profile nga escort nagatanyag sang hingalit nga kalipay pero pangayuan niya kanay sang down payment or una nga bayad para sa iya sini nga serbisyo. Sinda niya kana gusto mo ang kuno ng akon nga lawas. Ang kabilugan ko nga lawas imo maangkon. Pero mantis mo maangkon, ari ang sample anayo. Kita mo de, imo ni tanan pero down ka anay. Tibaw, gahara-hara ba? Pila ang down payment? Pila. Padala ka to dyan, isa lang sa kalibo. Tapos na, tigpo rin isa mo kalibo, no? Mas mayo pag bakal mo to, bugas kag litson bili. Garo ba? Bili. Nalipay ka pa. And then, mayara man sa ginatawag nga slow burner. Ini ang dugay na nga grabe man sini nga panunot ikag naglawing di ganyang relasyon yung duwa sa chat, video call, so on and so forth. No? Long distance relationship, LDR sa aton sini nga mga kabumbo. Tapos, gulpiada lang na matawag sa simo do problemado siya bla. Kay it's either membro sa iya sining nga pamilya nga may emergency, no? Ti kinanglan sa ospital, kinanglan sa kwarta, ti bisan pila lang da kung may padala ka blaw. Gapangita na ko di tapos madrama-drama da nga duwa ni ko subong lisuan, pigado man kami abi, no? Nakakas pa kos trabaho, ti kung why na lang ni karon sus may makita ko di nga taxi driver, holdapon ko na lang. Ang mga maamo nga diskarte, manulod na lang ko sa pawn shop, no? Maupod ko to sa mga nagapang buklas ang manhole to para makakwarta. Ti siyempre ginistoryahan yan kiti dugay na sila kilalay mo. Ti do matandog man ang balatsagon nga ba gang hindi na magpaminsar sa mga abusi na bala. Pila kinanglan mo kay padalaan da ka. Mambal ba na yun hindi man na sa magkagat na yun. Hindi na disponiran ko niya masturbo ta pakada pada karon. Budlay na nga daan subong kwarta dasig ya maguba ang mga relasyon ti ginahalungan ko relasyon ta maguba lang ro sa kwarta lang hindi na ako lang ni mangita pag iting isa na mamilit na dayon hindi ka ang imo lang hindi ko padala pili ka lang sa imo sini nga bangko sa imo sini nga load wallet piliin ka na paano kay bago lang abot akong sweldo bago lang kami ka sweldo. Sweldo na mo na tuon sa Utso kay Domingo. Ay, Birnis pa lang ara na. Galing iting iban kong mga upod, may mga kagalingon sila yung sekretariati sa Nuibe, piyaylay. Tiya mo na dayon. Amo na balaan mo ining mga scammer, hilabi pa ining mga love scam, mga scammer ni. Grabe ni sila yan sa istukadahay sa istorya. No?
sa aton sini nga mga kabumbo, kung ang kilala ko pa, mga storyador, labador ni sila. Oh, grabe ni sila ya sa silstock, tanan-tanan na lang asahi isang talking poets. Grabe kuwang-kuwa ni nila. Di dapat mangin mahinalungon gid kamo sinadira. May ara man na sad tuanay nga daw masami nga gingamit pero sa kulihi daw kung sano pabla lumang tugtugin na, no? Inang kilala mo siya sa social media. As a matter of fact, iban sinigani paryente, tiya, tiyo, no? Tapos out of nowhere makibot ka nga mahuni mo nga messenger, ting! Mambasa nga to, busy ka subong. Naalangan ko, abi, pwede ka hulam 5,000. Oh, isend lang sa Gcash, ari ako numbero. Oh. Tikon, why ka man nga pulo pang usisa, sa aton sino makabombo, kag may unod-unod man bulsa mo, hindi lang bulsa, sa load wallet mo, abi, dala, send ka man dayon Ang iban sinati, may mga emergency, mambasa bing cash, na hospital si tiyoon mo, kinanglan ko kwarta, pwede ka kasend anay di kwarta sa kon. Oh, mga amo sinabla. Ini gani pwede ko kautang anay kay may balayran ko muni, bayaran ko lang sa pagsunod nga mga inadlaw. Hindi gid kamo si saan nyo gid tawgan nyo kung mahimo. Tawgan nyo sa iya sining ginakontak sa inyo kung may number siya, tawgan nyo para nga mapiho nyo gid. Oh, tapos hindi ka mo magpasugot nga ti ma-meet up ka mo sa amo sini nga lugar. Hambala siya nga ti kantuan ta kada sa inyo balay kay duhol ko ang kwarta. Hindi gani hapita lang di sa balay, kuhaa di ang kwarta. Oh, mga mo sina kay damo subong sang mga manugtunto. Pero ining mga manugtunto hindi na magdamo kung wala sang nagapatunto. Duga nga mga balita kag impormasyon later on sa maray nga pagpalayag sa bumuanay sa uto istoryanta sa aton sining nga pagpangalagad pagkatapos ang Bombo Network News. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkauno. Digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Sabado, ikapito sa buwan ng Pebrero taong 2026. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon, heavy rainfall, nananatili pa rin nakataas sa ilang bahagi ng Visayas at Southern Luzon dahil pa rin sa dating bagyong Basyang na ngayon ay lalo pang humina. Samantala, umakyat na sa 8 ang bilang ng mga nasawing individual dahil sa bagyong Basyang ayon yan sa Office of Civil Defense. Ang Iligan City naman isinailalim sa state of calamity dahil sa epekto ng nagdaang bagyo.
Samantala, ang Bulkang Bulusan ibinaba na ang alert level sa 0. Pero mga pag-iingat kailangan pa rin ayon yan sa mga eksperto. Itong impeachment complaint naman ng Akbayan, wala umunong ebidensya at may politikal na motibo ayon yan kay Vice President Sara Duterte. At abangan din mamaya sa ating update kaugnay ng Association of Southeast Asian Nations sa update ang Pilipinas target ho na pabilisin pa ang pagkakabuo ng Code of Conduct sa West Philippine Sea. Ito namang kasong tax evasion laban kay Sara Diskaya formal nang naisampa sa korte. Si Curly Diskaya naman hindi muna kinasuhan ng Department of Justice dahil sa mosyong inihain ito. At abangan din sa ating balita sa ibayong dagat, ang Taiwan pinangangambahan ng paglobo ng flu cases matapos naman ng Lunar New Year. Ang United States inaakusahan ng China ng secret nuclear testing. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Nananatili pa rin mga kabombo ang banta ng mabibigat ng mga pag-ulan sa ilang probinsya sa Visayas at maging sa Southern Luzon. Dahil pa rin ito sa dating bagyong Basyang na isa na lamang low pressure area ngayon. Ayon sa State Weather Bureau, nakataas pa rin ang yellow rainfall warning sa mga probinsya ng Palawan, Oriental Mindoro, Negros Occidental, Antique, Iloilo at Guimaras ngayong araw. Ang mga naturang probinsya ay makakaranas ng hanggang 100 mm ng rainfall at inaasahan na magpapatuloy pa rin ang naturang mga pag-ulan ngunit bahagya na lamang hihina sa mga susunod na araw. Maliban nga sa dating bagyong Basyang, umiiral din ang shear line na nagpapaulan sa mga probinsya ng Quezon at maging sa Camarines Norte. Makakaranas pa rin ang naturang mga lugar ng hanggang 100 mm rainfall. Tuloy-tuloy din ang naturang mga pag-ulan hanggang sa pagdating ng araw ng Lunes, 9 ng Pebrero. Habang inaasahan naman na lalawak pang saklaw nito, kasabay na rin ang tuluyang paghina ng inaasahang pagkalusaw pa ng dating bagyong Basyang na ngayon ay isang low pressure area. Sa karagdagan pang balita, isinailalim na sa state of calamity ang lungsod ng Iligan makaraang mapinsala nitong bagyong Basyang. Layunin nitong agad na magagamit ang calamity fund para sa relief operations, tulong sa mga evacuees at rehabilitasyon ng mga nasirang infrastruktura. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, nasa higit 1,600 na individual o mahigit 400 pamilya ang pansamantalang nanunuluyan sa 13 evacuation centers sa nasabing lugar. Nagbigay na rin ang ahensya ng karagdagang tulong tulad ng mga family food packs, hygiene kits at modular tents para sa mga apektadong residente. Nabatid na ang bagyong Basyang ay unang naglandfall sa Surigao del Sur at Northern Mindanao bago humina at naging low pressure area habang kumikilos pakanluran sa Sulusi. Sa kabila ng paghina nito, nagdulot pa rin na malawakang pagbaha at pinsala sa ilang bahagi ng Mindanao, kabilang dyan sa Iligan City. Ang deklarasyon ng State of Calamity ay target ding mapabilis ang pagresponde ng lokal na pamahalaan at mga ahensya ng gobyerno sa pangangailangan ng mga naaapektuhan. Samantala, nakatanggap ng ulat ang Office of Civil Defense na meron na hong 8 kataong binawian ng buhay dahil sa pananalasa ng bagyong Basyang. Ayon pa sa naturang tanggapan, partikular na sa pahayag ni Deputy Spokesperson Diego Agustin Mariano, 4 ang naitalang nasawi sa Cagayan de Oro at maging ang naitalang landslide, meron ding 3 sa Iligan City na patuloy pa rin ang verifikasyon sa sanhi ng pagpanaw. At isa naman sa Agusan del Norte dahil sa pagkalunod at lahat ng mga ulat ay sumasailalim pa rin sa validation. Diyan nga sa area ng Northern Mindanao, may naitalang pag-uho ng bagong tayo lamang na bahay dahil tuloy-tuloy ang malakas na mga pag-ulan at mahina naman ang pundasyon ng naturang istruktura na ikinasawi ng isang pamilya at meron ding mag-asawa at kanilang 2 anak na may edad 12 anyos lamang at 11 buwan. At mayroon din ho mga kabombo na naiulat na nasugatan bunsod ng naturang pangyayari. At idiniklar na nga ang
kakaroon ng state of calamity doon sa bahagi ng Iligan City at inaasahan na sa mga susunod na oras ay meron pang mga lugar na magdideklara ng kanilang state of calamity upang magamit ang kaukulang pondo. Naglandfall kasi mga kabombo ang bagyong Basyang dyan sa Surigao del Sur bilang isang tropical storm. At muli ho itong naglandfall doon naman sa area ng Bohol bilang isang tropical depression na lamang hanggang tuluyan itong humina at naging isang low pressure area na lamang. Abangan pa mga kabombo, mga update ng ating mga himpilan mamaya lamang. Samantala, umabot na sa halos 290,000 na mga individual ang natukoy na naapektuhan sa pananalasa ng bagyong Basyang, ang pangalawang bagyong pumasok sa Pilipinas ngayong taon. Batay sa datos ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Management, kabuang 286,352 na katao ang natukoy na apektado mula sa 637 barangay sa iba't ibang rehiyon. Katumbas ito ng nasa 81,195 na mga pamilya. Apektado ang mga rehiyon ng Bicol, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao Region at Caraga Region. Umabot na rin sa mahigit 94,000 na mga individual ang dinala sa mga evacuation center o katumbas na mahigit 27,700 na mga pamilya. Nakabukas naman ang nasa mahigit 500 evacuation center na pansamantalang tinutuluyan ng mga lumikas. Sa kasalukuyan mga kabombo, umabot na sa 110 na mga kabahayan ang nawasak habang mahigit 700 bahay naman ang natukoy bilang partially damaged. Nakapaghatid na rin ang pamahalaan na mahigit 7.5 million pesos na halaga na tulong sa mga apektadong individual. Samantala, sa ibang balita, ibinabana ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX ang alerto na pinapairal dyan sa Bulkang Bulusan na matatagpuan sa probinsya ng Sorsogon. Mula sa dating Alert Level 1, kasalukuyan na ho itong nasa ilalim ng zero level of alert. Paliwanag ng mga eksperto, labis na bumaba ang volcanic earthquake na naitatala sa Bulusan Volcano at yan ay mula nitong Disyembre ng nakalipas na taon kung saan ay umabot na lamang ho ito sa 0 to 5 ang earthquake per day na tinatayang may lalim lamang na hanggang 6 na kilometro. Nagpapakita ito ng tuluyang pagbaba ng rock fracturing processes dyan sa naturang bulkan o yung pagkatunaw at pagkabasag ng mga bato na nasa ilalim ng bulkang yan. Nawala na rin mga kabombo ang dating pamamaga na unang namataan doon sa naturang yung edifice ng bulkan at napanatili ang tuloy-tuloy na deflammation mula ho noong ikatlong linggo ng Nobyembre ng taong 2025. Bumaba rin mga kabombo yung bulto ng asupre na ibinubuga ng naturang bulkan kung saan mula Hunyo ng taong 2025 ay nairehistro ng ahensya ang hanggang 122 tons per day na lamang at tuluyan ho itong bumaba pa sa background levels. Natukoy din ng ahensya na mahina na hanggang sa katamtaman lamang ang plume activity o yung pagbuga ng usok sa naturang bulkan na nagpapakita rin ng baseline volcanic degassing o yung normal na lamang na paglalabas ng usok. Sa kabila nito ay pinapaalalahanan pa rin ng publiko at ipinagbabawal ang pagpasok sa 4 na kilometro na radius ng permanent danger zone dyan sa naturang bulkan dahil na rin sa posibilidad ng steam-driven o kaya phreatic eruption at rockfall events at landslide. Pinalalahanan din ng Civil Aviation Authority of the Philippines na iwasan pa rin ang pagpapalipad ng mga sasakyang panghimpapawid dyan sa may summit ng bulkan dahil posible pa rin ang mga biglaan na pagbuga ng usok. Sa bahaging itong Makabobot Star Nation, kuha muna tayo ng report na tinutukan ng ating news team, ang Commission on Elections. Nagbabala laban sa premature campaigning sa Antipolo Special Election. Mga balota para sa naturang halalan, sisimulan na ang pag-imprinta. Kuha tayo ng mga report na tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Nagbabala ang Commission on Elections sa mga kandidatong tatakbo sa special election sa ikalawang distrito ng Antipolo City sa Marso 14 taong 2026 laban sa maagang pangangampanya o premature campaigning. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia,
Dapat sundin ng mga kandidato ang idinakdang campaign period na magsisimula lamang sa Pebrero 12. Anya, ang pangangampanya bago ang petsang ito ay maaaring maging dahilan ng diskwalifikasyon at ituring na election offense. Ipiniliwanag ni Garcia na dahil sa manual ang halalan, itinuturing ng kandidato ang isang tao oras na makapaghain ng Certificate of Candidacy. Bawal ang pag-iikot, pamimigay ng ayuda o pagkain at paglalagay ng campaign materials bago ang campaign period. February 12, simula na rin po ng campaign period sa kanila hanggang March 12 po yun. So sana ang ating pakiusap sa mga tumatakbo o yung mga magpapail ng kanilang candidacy, sana ma-observe po nila ang ating pong guidelines, lalong-lalo na ito ay manual election and therefore meron tayong premature campaigning. And maliban po doon, kinakailangan medyo panatilihin nating malinis yung ating kapaligiran. Habang umiikot tayo, babantayan po namin yung mga namimigay dyan, lalo na sa panahon na bawal pa na mangampanya at wag na wag gagamit ng pera o pondo ng bayan para lamang ipromote ang kandidatura ng bawat isa. Hindi po kami magdadalawang isip na mag-disqualify. Pinatunayan na po namin yan, anong mga nakakaraan, and therefore tuloy-tuloy po yung kampanya namin dyan. Sinabi rin ng poll body na maaaring simulan agad ang pag-iimprenta ng mga balota at aabutin ng halos 1 linggo ang printing at verification. Ilalagay din sa website ng komisyon ang lahat ng pangalan ng mga maghahain ng Certificate of Candidacy para sa kaalaman ng publiko. Para sa printing ng para sa printing ng balota para sa March 14, well, by Monday tapos lahat ng balota na gagamitin natin. And of course, i-verify pa, titingnan talaga yung mga balota kung maayos, malinis, may smudge, may guhit, o dapat ba itong ulitin. So bibigyan natin ng 1 buong linggo lang, 5 araw lang, tapos na namin. Isasagawa ang special election upang punan ang nabakanting pwesto sa Kamara matapos pumanaw si dating Antipolo Representative Romeo Acop noong Disyembre. Ayon sa batas, kailangan magsagawa ng special election kung may bakanting pwesto 1 taon bago ang susunod na regular na halalan. Aminado naman si Garcia na kulang pa ang pondo ng Commission on Elections para sa halalan kaya naghahanap pa sila na mapagkukunan ng budget. Samantala, 3 kandidato na ang naghain ng kanilang Certificate of Candidacy. Sina Infante Dandin, incumbent Councilor Lorenzo LJ Sumulong at Renden Liaga. Ang paghahain ng Certificate of Candidacy ay itinakda mula Pebrero 5 hanggang ngayong araw Pebrero 7. Ang campaign period ay magsisimula naman ng Pebrero 12 hanggang Marso 12, habang ang election period ay tatagal hanggang Marso 29. Pansamantalang sinuspinde ang voters registration sa Antipolo habang isinasagawa ang paghahanda para sa halalan. Muling paalala ng poll body sa mga kandidato na sumunod sa mga patakaran at iwasan ang anumang paglabag sa election rules. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Samantala, inihayag ni Senate President Vicente Tito Soto III na pwede niyang isaalang-alang ang isang voluntaryong no work, no pay scheme. Yan ay para sa mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso, bagamat kailangan umano na pag-aralan pa ito at pagkaisahan ng mga senador. Sinabi ni Soto na pansamantalang pwede itong voluntaryong gawin kapag may inihain na panukala at tinitingnan nito ang sentimiento ng nakararami. Wala pang umiiral na patakaran na nag-uubliga sa mga ganitong sistema, ngunit bukas umano ang Senado para naman talakayin at idaragdag niya ang sahod ng mga senador ay kasalukuyan na ibinibigay ng otomatiko sa pamamagitan ng Computerized National Treasury System. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Kung pwede, voluntary, di ba yun yung in-offer ko, sinuggest ko, na paratingin kay Senator Ronald na kung pwede, di ba, para medyo babasan yung pressure ng mga sinasabi ng mga tao na di ka naman pumapasok at suwesweldo ka, di ba? So sinasuggest ko na, pero hindi pwedeng manggaling sa akin. Ayoko naman manggaling sa akin. Sabihin ko, hindi, tanggalin na sweldo niyan, hindi pumapasok. Wala kaming rule na ganun eh. Di ba? Ngayon, so may suggestion ng House.
Majority Leader Congressman Sandro gusto niyang mag-file ng bill. Siguro sa amin, pag-uusapan namin. Pag umakyat sa amin yung bill na yun, pag-uusapan namin. Lagi yan ang mga pahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III. Tungkol naman kay Senator Ronald Bato de la Rosa, sinabi ni Soto na wala pa siya na natatanggap na pahayag mula rito bagamat hindi nakadalo. Itong si de la Rosa sa Senado simula pa noong 11 ng Nobyembre ng nakalipas na taon dahil sa ulat na meron ng warrant of arrest ng International Criminal Court laban sa kanya. Patuloy pa rin ang pagsasagawa ng ilang legislative work, kabilang na ang paghahain ng 4 na panukalang batas hanggang nitong Enero at 13 ng taong kasalukuyan. Samantala, iginiitama ni Vice President Sara Duterte na ang impeachment complaint na inendorso ng akbayan ay walang kalakip na ebidensya at bahagi umano ng planadong pamumulitika laban sa kanya. Ayon sa Vice Presidente, hindi na bago ang naturang hakbang at nagsimula umano ito matapos siyang umalis sa gabinete. Binanggit ni Duterte ang mga investigasyon sa Kamara na anyay nagsilbing fishing expedition para ihanda ang impeachment kabilang ang isyu ng Mary Grace Piatos na ayon naman sa kanya ay nabigong magpatunay ng anumang paglabag sa paggamit ng confidential funds. Hindi na ito bago. Matatandaan na ang impeachment laban sa akin ay naging sagot nila sa aking pag-alis sa gabinete. Isang hakbang na isinagawa dahil hindi na maipaliwanag ng Pangulo ang patuloy na pagkalugmok ng bayan sa kahirapan, dulot ng kanyang kapabayaan at bisyo. Noong 19th Congress, binuksan pa nila ang isang Investigation in Aid of Legislation. Hindi upang lumikha ng batas, kundi upang magsagawa ng isang malinaw na fishing expedition para sa planadong impeachment laban sa akin. Paulit-ulit nilang ibinandera ang isyung Mary Grace Piatos bilang umano'y bahid ng katiwalian. Kahit na sa kabila ng lahat ng investigasyon ay wala silang naipakitang kahit isang direktang paglabag sa paggamit ng confidential funds. Bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte, tinukoy rin ng Vice Presidente ang umano'y bentahan ng pirma at mga ipinangakong proyekto kapalitan sa suporta sa impeachment, mga aligasyong sinabi niyang inamin na mismo ng ilang mambabatas. Kwestiyon ng pangalawang Pangulo ang kredibilidad ng akbayan at iginiit na may malinaw itong politikal na interes, lalo na't hayagan na umanong nagpahayag ng ambisyong pampolitika ang lider nito. Aniya ang mga hakbang ng grupo ay isang anyo ng harassment at pang-aabuso sa proseso ng impeachment. Sa huli, nanawagan na Vice President Sara Duterte na wag gawing sandata ng politika ang impeachment at iginiit na ang tunay na talo sa ganitong abuso ay ang sambayanang Pilipino. Mga kababayan, walang kredibilidad ang akbayan upang mag-endorso o magsumite ng impeachment complaint. Ilang ulit ng hayagang ipinahayag ng kanilang pinuno ang kanyang intensyong tumakbo sa pagkapangulo. Isang malinaw na indikasyon ng pampolitikang motibo sa likod ng kanilang mga hakbang. Huwag nating kalimutan ang makasaysayang talumpati noong Agosto 2024 ni Risa Ontiveros, kung saan malinaw niyang inilahad ang tunay na motibo ng akbayan bilang isang grupo. At habang ang anak niya ay may kapangyarihan pa, hindi magiging madali ang ating laban. While VP Sara is in power, the threat of a full-blown Duterte comeback is still a very real and present danger. For one, they are supported by one major superpower, China. Kaya malinaw na lahat ng ito ay isang uri ng harassment at pang-aabuso sa proseso ng impeachment ng grupong akbayan. Hindi malinaw kung ano ang ipinaglalaban nila para sa kaayusan ng bayan, pero napakalinaw ng kanilang pamumulitika at pagpapahirap sa usaping diplomasya ng ating bansa. Bahagi pa yan na naging pahayag ni Vice President Sara Duterte. Samantala, nagbanta naman ang grupo ni dating Negros Oriental Representative Jacinto Jing Paras
na itutuloy nila ang pagsasampa ng kaso laban kay House Secretary General Cheloy Garafil. Yan ay matapos na tanggihan ng kanyang opisina ang pagtanggap ng kanilang impeachment complaint laban sana kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At ayon sa grupo, malinaw na nilabag ni Garafil ang konstitusyon ng hindi tanggapin ang kanilang reklamo na kumpleto umano sa ebidensya at mga dokumento. Kasama ni Para sa dun sa mga naghain ng reklamo si dating Representative Mike Defensor, dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson at ang abogado na si Ferdinand Topacio, Manuelito Luna at Vice Mayor Harold Respicio, pati na ang ilan pang personalidad ukol naman sa naturang isinumiting impeachment case. At ipinaliwanag ng grupo na kahit na iniwan nila ang kopya ng reklamo, ito ay dapat na ituring pa rin na opisyal na pagsusumite. Ngayon man, ayon nga sa ilang mambabatas, si Garapil ay nasa official business sa ibayong dagat at yan ay nang tangkain na ihain ng reklamo kaya hindi ito personal na natanggap ng kanyang opisina. Ito na ang ikatlong pagkakataon na may iba't ibang grupo na nagsampa ng impeachment complaint, ngunit dalawa lamang ang umakyat at dininig ng House Justice Committee kaugnay pa rin sa bahagi ng mga proseso. Kaugnay niya, narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay former Negros Oriental Representative Jacinto Jing Paras. Meeting kami at nasa final draft na yung kaso na isasampa, no? Final draft na, finishing touches. At dalawa yung kakasuhan namin, yung si Garafil at yung si Attorney Momoy Salonga. Kasi siya talagang he vehemently refused when talaga namang pwede naman siyang tumanggap. So we feel that there was really a deliberate attempt from their end. Maybe they were instructed to specifically refuse our impeachment complaint, which propose several charges na pagka napresenta namin ito sa tamang venue in the impeachment process, it will have a reverberating effect on the Filipino people sa mga pinagagawa ni Mark. Bagi pa yan mga kabombo ng mga pahayag ni former Negros Oriental Representative Jacinto Jing Paras sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Sa iba pang usapin mga kabombo, extradition ng kasong tax evasion laban kay Sara Diskaya formal nang naisampa sa korte. Ito namang si Curly Diskaya hindi pa muna kinasuhan ng Department of Justice dahil sa kanyang musyong inihain. Yan ang mga detalye na tinutukan ni Bombo Grant Hilario. Kinumpirma ng Department of Justice na kanilang formal nang naisampa sa korte ang kaso laban sa kontratistang si Sara Diskaya may kinalaman sa usapin pagbabayad ng buwis. Ayon kay Justice Spokesperson Attorney Polo Martinez, alinsunod ito ng matukoy ng prosekusyon na mayroong sapat na batayan para ihain na bilang kaso ang reklamong kinakarap ni Diskaya. Anyaya, nadetermina ng panel of prosecutors ang pagkakaroon ng prima facie evidence with certainty of conviction kung kaya iniakyat na sa korte ang kaso. Partikular na kanilang sinampa ng 4 na bilang ng kasong tax evasion ang kontratista, nag-ugat sa bigong pagtupad na bayaran ng tama ang kaukulang buwis sa taxable year 2020 at 2021. Paliwanag ng naturang tagapagsalita kung bakit 4 counts tax evasion case ang isinampa ay dahil sa kada taxable year na nabanggit ay nakitaan ito ng paglabag sa Section 254 at 255 ng National Internal Revenue Code ng bansa. Sa ilalim kasi ng batas na ito ay ang kanyang ginawang intensyonal na takasan ng tamang pagbabayad na buwis at pati ang bigong pagbabahagi ng tunay na impormasyon hinggil sa bayarin. Opisyal na inihain ng naturang kaso sa Court of Tax Appeals nitong ika-3 ng Pebrero sa kasalukuyang taong 2026. It was found that there was prima facie evidence with reasonable certainty of conviction to charge Cesara Rowena Diskaya of 4 counts of tax evasion corresponding to 2 taxable years. That's taxable year 2020 and 2021. We say 4 counts because per each taxable year, 2 violations for 2 provisions of the tax code or the National Internal Revenue Code was found.
That's Section 254, which is for willful attempt to evade or defeat taxes, and Section 255, which is willful failure to supply correct and accurate information. So one count for each provision corresponding to one taxable year. The information for this case was filed, we report, on February 3, 2026 with the Court of Tax Appeals, which has jurisdiction over the offense. Bukod kay Sara Diskaya, naharap rin sa kaparehong kaso ang kanyang asawa na si Pacifico Curly Diskaya. Subalit, aminado ng Department of Justice na kumpara sa babaeng Diskaya, ipinagpaliban mo ng makasuhan sa korte si Curly Diskaya. Ayon kasi kay Justice Spokesperson Martinez, naghain ng mosyon ng kampo ni Diskaya, nagsanhi para hindi muna maituloy ang pagsasampa ng kaso. Ipinare-rekonsidera nito ang paghahain ng impormasyon o resolusyon ng prosekusyon kung kaya't hihinga ng Bureau of Internal Revenue o BIR na magsumite ng kanilang komento. As for the other accused, si Pacifico Diskaya II, otherwise known as Curly, similarly, prima facie evidence with reasonable certainty of conviction was found to charge him for the same provisions of the tax code. That's Section 254 and 255, willful intent to evade taxes, and willful failure to supply the correct information is ITR. However, the information for that particular case has not yet been filed because Curly Diskaya filed a motion for reconsideration with the deferment of the filing of the information with a panel of prosecutors, or should I say just one prosecutor. And so because of this filing, the BIR, as a matter of procedure, was asked to comment, and so until such time the BIR can comment, and until such time that the panel of prosecutors or that prosecutor can resolve on the basis of these documents, then preliminary investigation is continuing. Dahil rito, hihintayin ng prosekusyon ang ipapasang komento ng kawanihan habang nagpapatuloy ang preliminary investigation bago formal na resolbahin ang reklamo at ihain na bilang kaso sa korte. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras natin, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naniniwala ang political analyst na si Attorney Barry Gutierrez na malabo nang mabaligtad pa ang desisyon ng House Committee on Justice ukol yan sa impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una nang ibinasura ang dalawang magkahiwalay na reklamo laban kay Pangulong Marcos dahil sa kawalan ng sapat na sustansya ng naturang complaint. Bagamat kailangan pa itong ipresenta sa plenaryo dyan sa Kamara de Representantes, malabo na anyang makakuha pa ito ng mahigit 1/3 ng bilang ng boto mula sa mga mambabatas upang baliktarin ang naunang desisyon ng komite na siyang humawak sa paghimay ng naturang reklamo. Katwiran nga ng abogado, walang gaanong bigat ang mga complaint laban kay Pangulong Marcos at hindi ito sinusuportahan ng malinaw, matibay at sapat na ebidensya. Maliban dito mga kabombo, karamihan sa mga miyembro ng Kamara de Representantes ay pawang kaalyado ng kasalukuyang Pangulo, kaya naman ay tiyakan niya na tuluyan ding kakatigan ng mga miyembro ng kapulungan ang naging desisyon ng Justice Committee dyan sa lower house. Kung babalikan ang 3 araw na pagbusisi ng naturang lupon sa dalawang complaint laban kay Pangulong Marcos, pareho pong nakitaan ng sapat na porma ang mga reklamo. Ngunit kalaunan ay napagkasunduan ito na sabihing walang sapat na substance, kaya naman tuluyang binasura ang naturang mga complaint. Sa iba pang usapin tayo muna mga Kabombot Star Nation dahil papalapit na nga ang araw ng mga puso. Aba, may forever! Ikinasal na ang tuluyan itong isang lalaking 79 years old sa kasintahan itong 67 years old na babae matapos ng ilang dekadang pagsasamahan. Kasabay ng selebrasyon sa buwan ng mga puso, hindi alintana ang higit 3 dekada o 32 years na magkasama ng dalawa na natuloy rin sa pagpapakasala. Pinatunayan ni Manuel de los Santos at May Dolar Baladiang na ang pagmamahal o pag-ibig sa isa't isa ay walang pinipiling panahon.
Paniniwalang hindi nakabatay sa kung masyado pang maaga o masyado nang matagal para pag-isahin ang dalawa nang sila'y manumpa at ikasal sa Bulwagan Village ng Manila City Hall. Saksi ang mga tauhan ng City Hall ng Maynila at pinangunahan ng kasalukuyang alkalde ng lungsod na si Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso ang selebrasyon o pag-iisang dibdib nila matapos ang dekadang panahon. Ayon sa groom, bagamat matagal na silang nagkasama, magpasa hanggang ngayon ay kinakailangan pa rin ng pasensya o patience sa kanilang relasyon. Habang masayang ibinahagi naman ng bride na ito na anya ang magsasabing pinakakatuparan ng buong buhay kasama ang partner na tunay na nag-aruga sa kanya. Dahil rito, hiling ng alkalde na naway kapulutan ng aral ang kanilang relasyon na nagbibigay halaga at pagkilala sa pagdiriwang ng kasal. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Basta Radio Bombo! Target ho ng Pilipinas na pabilisin ang pag-uusap para naman sa pagbalangkas ng Code of Conduct sa West Philippine Sea. Yan ay upang tuluyan itong mabuo ngayong taon. Sa isang event sa Singapore, sinabi ni Department of Foreign Affairs Secretary Teresa Lazaro na magiging mas madalas na ang mga pagpupulong na gagawin ng Association of Southeast Asian Nations at ng China para naman sa naturang hakbangin. Mula sa kasalukuyang isang pagkakataon lamang, tuwing 3 buwan na working group meetings, isasagawa na ito ng kada buwan. Sa kasalukuyan, 4 na Association of Southeast Asian members ang may partial claim sa pinagtatalunang bahagi ng karagatan. Kinabibilangan ito ng Brunei, Malaysia, Vietnam at ang Pilipinas. Bagamat matagal nang pinag-uusapan ng naturang Code of Conduct, hindi rin ito matapos-tapos dahil hindi nagkakasundo sa scope, enforcement at pagiging sa legal status ng naturang ilalabas na direktiba. Ayon pa sa kalihim, target ng grupo na bumuo ng isang epektibo at maayos na panuntunan. Yan ay sa nilalaman ng international law. Mula Enero ng taong kasalukuyan ay nagsisilbi na ho bilang chair ang Pilipinas sa sa 11 mga bansa dito sa Regional Bloc. Positibo naman ang kalihim na matatapos ito ngayong taon sa tulong na rin ng kooperasyon ng mga miyembro ng grupo kung saan ilan sa mga ito ay nagsumite ng kanilang mga dokumento at proposal para naman maging gabay sa susunod na serye ng mga diskusyon. Bombo International News. Pinangangambahan ng Taiwan ang posibleng paglobo nitong flu cases pagkatapos ng Lunar New Year. Ito ay kasunod ng babala ng Taiwan Centers for Disease Control na ang peak ng influenza season ay posibleng pagkatapos pa ng malawakang o malaking pagdiriwang. Ayon sa naturang opisina, posibleng magkaroon ng mas malawak na outbreak dahil sa kaliwat ka ng holiday travel at family gatherings. Ayon nga sa disease center data, umabot sa mahigit 100,000 outpatient at emergency room visits para sa mga influenza-like illnesses sa huling linggo lamang ng Enero. Ito ay mahigit 3.2% na mas mataas kumpara sa sinundan nitong linggo. Nananatili rin ang banta ng severe influenza complications habang mayroon na ring ilang mortality na naitala ng naturang ospital at opisina. Dahil dito ipinaalala ng Disease Center spokesperson na si Lin Ming-Cheng sa publiko ang pag-iingat lalo na't nalalapit itong Chinese Festival. At sa iba pang balita sa ibayong dagat, inakusahan naman ng Estados Unidos at China ng pagsasagawa umano ng lihim o secret nuclear test noong 2020 habang nananawagan ng isang mas malawak na arms control treaty na isasama ang Beijing at Moscow. Sa isang disarmament conference sa Geneva, sinabi ni United States official Thomas Denano na may kaalaman ang Washington na nagsasagawa ng China ng nuclear explosive test at gumagamit umano ng mga paraan upang itago ito sa international monitoring systems. Tinukoy niya ang isang test na isinagawa noong Hunyo 22 taong 2020.
Hindi direktang sinagot ng China ang paratang at ayon kay Chinese Ambassador Shen Jian, responsable ang Beijing sa usaping nuklear at tinututulan nito ang sinasabing China nuclear threat habang sinisisi naman ng Estados Unidos sa paglala ng arms race. Sinabi ng mga diplomat na bago at nakakabahala itong aligasyon, ang United States at China ay parehong lumagda sa Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty ngunit hindi pa ito niratipikahan habang umatras naman ang Russia sa ratifikasyon noong taong 2023. Sa dagdag na balita, target ng Department of Agriculture na palakasin ang produksyon ng high-value crops dito sa ating bansa kasabay na rin ang pagpapalawak ng climate resilient farming. Naglaan ang ahensya ng nasa 300 million pesos parehan sa naturang programa upang tutukan ang high-value crops at industriyang nakapaloob dito tulad na lamang ng mas mataas na produksyon ng kamatis, sili at iba pang mga katulad na produkto. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr., nais ng ahensya na mapigilan ang madalas na pagtaas ng presyo na dulot na rin ang kakulangan sa supply kapag may matinding init ng panahon, malakas na mga pag-ulan at nagkakaroon ng malawakang pagbaha. Ang malaking pondo mga kabombo ay ilalaan sa pagtatayo ng basic greenhouses at rain shelters at drip irrigation systems at water impounding facilities upang matiyak ang tuloy-tuloy na produksyon sa buong taon. Itatayo din mga kabombo ng mga ito ang mga lugar ng mga pangunahing pamilihan tulad na lamang din sa Metro Manila at Metro Cebu at Metro Davao upang mabili ng mas maayos at mas kumpleto ang mga produktong nanggagaling sa sarili nating mga magsasaka. Maliban nga sa produksyon, nais din ng Department of Agriculture na magkaroon ng direktang merkado na mapagdadalhan ng mga produkto lalo na kung nagkakaroon ng mataas na supply. Dahil dito ay inaatasan ng ahensya ang Food Terminals Incorporated na bilhin ang ani ng mga magsasaka at yan ay alinsunod sa napagkasunduan na akmang presyo upang masiguro na mayroon silang tiyak na kita. Sa ilalim ng naturang sistema mga kabombo, makikipag-ugnayan ang Department of Agriculture sa mga kooperatiba ng mga samahan ng mga magsasaka upang mapahusay pa ang produksyon ng kani-kanilang mga komunidad. Samantala, mas pinaigting ng Department of Public Works and Highways ang regular na paglilinis at paghuhukay ng mga ilog, estero at kanal sa mga lugar na madalas bahain bilang pangunahing akbang upang mabawasan ang pagbaha. Sa halip na agad magpatayo ng malalaking flood control project, sinabi ni Secretary of Public Works and Highways Vince Dizon na mas binibigyan diin muna ang maintenance work tulad ng declogging, dredging at desilting para mapabilis ang daloy ng tubig lalo na ngayong papalapit ang tag-ulan. Isinasagawa ito sa ilalim ng Oplan kontrabaha na ipinatutupad sa iba't ibang flood-prone areas. Ayon kay Secretary Dizon, maraming solusyon na hindi nangangailangan ng mas malaking pondo at mas nakatuon sa paggamit ng sapat na kagamitan at tuloy-tuloy na operasyon sa mga waterways. Bago tayo gumawa ng proyekto, sisiguraduhin natin na talaga makakatulong yung ginagawa natin. At the same time, gusto ko din na-emphasize na marami din tayong pwedeng gawin na hindi kailangan bilyon-bilyon yung gagastusin nating pera. No, kamukha ngayon, yung ginagawa natin ngayon sa OKB, yung simpleng paglilinis lang ng mga estero natin, tsaka ng mga waterways natin, yung dredging natin, equipment na katapat niyan. Inyong napag-igan si Secretary of Public Works and Highways Vince Dizon. Kasabay nito, pinag-aaralan din ng ahensya ang pagpapalawak ng mga ilog, pagtatayo ng mga retention ponds at pag-abuhay muli sa ilang cut-off channels upang magkaroon ng dagdag na lagusan itong mga tubig baha. Tiniyak ng kagawaran na mas mahigpit at pinalawak na pagpapatupad ng mga hakbang upang maging mas handa ang mga komunidad sa panahon ng malalakas na pag-ulan. So, but we have to do it quickly, no? Kasi in 5 months, nag-ulan na naman. No? And we cannot allow the months to pass na wala tayong ginagawa. Kaya nga, itong OKB natin, tuloy-tuloy. No, we're already in 3 cities. We're going to launch Naga, Tuguegarao, Cotabato in the Rio Grande River Basin very soon. Bahagi pa yan na naging pahayag ni Secretary of Public Works and Highways Vince Dizon. Bombo International News.
Mga kabombo, Star Nation, muli hong sasabak ang Pilipinas sa Winter Olympics sa kabila ng pagiging tropical nation ng ating bansa. Sa naging 2026 Winter Olympics opening rites nitong Biyernes ay nagsilbing flag bearer ng Pilipinas ang mga Pinoy skier na sina Francis Ciccarelli at Telula Prols. At ito mga kabombo ang ikapitong appearance ng Pilipinas sa Winter Games mula naman itong ginawa ang naturang aktibidad. Kasali ang Pilipinas at yan ay nakapaloob sa kasaysayan 1972 bilang pinakaunang tropical country na sumabak sa pinakamalaking winter tournament sa buong mundo. Kung babalikan mga kabombo, 1972 Games ay nakapasok noon ang magpinsan na sina Juan Cipriano at Ben Nanasca dyan sa alpine skiing. Ngayong taon ay sasabak muli sina Ciccarelli at ang kanyang katuwang para naman sa giant slalom events, lalo na laban ho doon sa kapwa world class skier. Ayon nga sa Philippine Sports Commission, ang tuloy-tuloy na pagpasok ng Pilipinas sa Winter Olympics mula naman 1972 ay patunay na hindi hadlang sa mga Pilipino na mga atleta ang klima na nakagawian upang makapasok sa international tournament, kaugnay naman ng mga aktibidad na sinasalihan ukol ho dito sa larangan ng palakasan na kaugnay ho ng mga sinasalihan natin na events sa ibayong dagat, lalo na yung mga klase ng laro na hindi ho nakasanayan dito sa ating bansa. Pang-usapin mga kabombo Star Nation, nanawagan naman ang Philippine Heart Association na magpatupad ng isang pambansang balakas para sa pre-participation cardiovascular screening upang maprotektahan ang kalusugan at kaligtasan ng mga atletang Pilipino. Ayon sa Philippine Heart Association, kabilang ang cardiovascular disease sa mga karaniwang sanhi ng sudden cardiac death sa mga atleta, ngunit wala pang standardized national guidelines para sa heart screening sa lahat ng antas ng sports sa ating bansa. Binigyan diin ng grupo na mahalaga ang regular at maagang pagsusuri upang maiwasan ang mga seryosong insidente. Iminungkahi naman ang Philippine Heart Association ang pagbuo ng evidence-based at Philippine context-specific framework na may malinaw na protocols, mas malawak na access at sa diagnostic tests sa edukasyon ng mga stakeholder at patuloy na pananaliksik upang mabawasan ang panganib na biglaang pagkamatay ng mga atleta. Sa puntong ito ng ating balitan mga kabombo, dako muna tayo sa mga karagdagang update kaugnay ho doon sa iniwang pinsala ng nakalipas na bagyong Basyang. Diyan sa Northern Mindanao ay may mga naitalahong binawian ng buhay, bunsod pa rin ng naturang kalamidad. May follow-up report dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Umabot na sa 7 ang bilang at 7 rin ang sugatan matapos manalasa ang bagyong Basyang sa Northern Mindanao. Ayon kay Director Antonio Sugarol ng Office of the Civil Defense Region 10, 4 na katao pa ang kumpirmadong namatay dahil sa pagguho ng lupa sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Sa tala ng mga sugatan, 2 ang nagmula sa Cagayan de Oro, 3 sa Hingoog City at 2 sa Iligan City. Isa naman ang naiulat na nawawala sa Taguluan na Lanao del Norte. Samantalang una nang nai-report ng Public Information Officer ng Iligan City Police Office sa Bombo Radio Cagayan de Oro na 3 ang nasawi sa kanilang lungsod, ngunit hindi ito nakumpirma ng OCD-10. Kabilang dito ang isang mamamahayag na inatake sa puso ng bahain ng kanilang tahanan at 2 bangkay rin ang na-recover mula sa ilog. Sa kabuuan, 40,000 pamilya ang naapektuhan ng bagyo sa Northern Mindanao. Una sa Cagayan de Oro, walang pagbabago. Yung 4 na casualty na na-register na natin. Ito yung sa Sambulawan, Agusan, Cagayan de Oro. In addition to that, again, yung 3 slightly injured sa Hingoog for a total of 5 injured. Ang missing was reported, it was reported and it is validated na mayroong isang missing sa Taguluan, Lanao del Norte. Si Director Antonio Sugarol ng Office of the Civil Defense Region 10. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo James Oliver and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio,
Bombo! Balik na muna tayo dito sa Metro Manila mga kabombo. Pinagkakaguluhan at ganun din ay buhos po yung mga turista, mga lokal na turista karamihan dyan sa Bonifacio Global City para makita itong portal na siya hong paboritong puntahan lalo na ngayong panahon mga kabombo. At weekend pa naman. Alamin natin mga kabombo ang iba pang mga lugar na nilibot ng ating team ngayong araw ho ng Sabado. Nariyan sa Bonifacio Global City si Bombo Beta Servito. Sa pangunguna ng Portals Organization dumating sa Pilipinas ang kauna-unahang portal sa buong Asya at pang-anim naman sa buong mundo. Inilunsad ang proyektong ito nitong Enero na dinayo ng karamihan. Makikitang isang pabilog na istruktura na may built-in camera na nagpapakita ng real-time na galaw mula sa syudad sa kabilang panig ng mundo. Dinagsa ito ng mga turista maging mga dayuhang naninirahan malapit sa Bonifacio Global City sa Taguig upang bisitahin ang Asia's first portal. Nakapanayam natin kanina at kabilang sa mga bumisita ay mga local tourists mula pa sa Bacolod City, ang City of Smiles. Anila, sinadya talaga nila ang 5th Avenue sa Bonifacio High Street para maranasan ang pagtaway sa mga tao sa kabilang panig ng mundo at makita ang tinaguriang Asia's first portal. Dagdag pa ng mga local tourists na ating nakapanayam kanina, sulit ang pagbisita dahil bukod sa kakaibang karanasan ay napakaganda rin ng tanawin sa paligid ng BGC. Paalala naman ni Ana Jane Maaslum, isang local tourist na dapat pa rin panatilihin ang kagandahang asal, lalo na kung haharap sa BGC portal. Dagdag pa niya, mahalagang magpakita ng respeto sa ibang lahi at huwag gumamit ng mga bastos na senyas. Narito ang naging pahayag ni Ana Jane Maaslum. Ito po yung sadya namin. Kasi from Cavite po kami galing dito. Kasi Bacolod, Cavite, tas from dito, tas going to Bulacan naman kami. Kasi nadyan lang po talaga namin to. Kasi syempre po makikita na ibang tao yun sa ibang bansa, pero kailangan po natin yung respeto din po sa kanila. Ayon naman kay John Michael Jimenez, 23 taong gulang, masaya ang naging experience nila at plano nilang balikan ng portal kapag bukas na uli ito sa kanilang pagbabalik dahil sa kasalukuyan ay naka-off pa ito. Narito naman ang naging pahayag ni John Michael Jimenez. Opo, bago lang po kami dito pumunta. Actually, hindi pa namin na-try kasi bago lang kami at naano kami wrong timing man kay off man. My experience naman kami. Yun talaga yung sadya namin mabalik soon. Bawal talaga yun. Eh di exit kami. Exit iwasan na lang para walang Inamin naman ng founder na si Benedictas Gilis na may mga pagkakataong nag-off ito dahil mahirap patakbuhin ang software ng 24 oras. Anya, sila'y isang maliit na team lamang na ginagamit ang lahat para sa human family. Bagaman limitado lang ang ibang installation, umaasa si Gilis na mananatili ang Manila Portal sa napakahabang panahon. Sa ngayon, ang nasabing portal ay nagbibigay ng live stream na kumokonekta sa mga portal sa Lithuania, Poland, Ireland, US at UK. Inaasahan din ang pagbubukas ng iba pang portal sa Brazil at iba pang bansa ngayong taon. Hindi naman isiniwalat ang eksaktong halaga ng portal dahil ito ay itinuturing na isang sining, ngunit pag-amin nila malaking pondo, trabaho at manpower ang kinailangan sa bawat installation nito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Bata Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, itong supply ng bulaklak sa Cordillera Administrative Region sapat, ngunit posibleng magkaroon umano ng oversupply sa papalapit na Valentine's Day. May mga report ang Bombo Radio Baguio. Sapat at nananatiling matatag ang supply ng bulaklak sa rehiyon ng Cordillera, particular ang mga rosas bilang paghahanda sa nalalapit na pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso ngayong Pebrero. Sa panayam ng Bombo Radio kay Andy Colte Sr. ng Cat Flower Industry Cordillera, sinabi niyang matagal nang naghahanda ang mga lokal na nagtatanim ng bulaklak upang matiyak ang sapat na supply sa inaasahang mataas na demand tuwing Valentine's Day. Ayon kay Colte, naging pabor ang lagay ng panahon ngayong taon at halos walang naranasan
inaasang malalakas na pagulan kaya't maganda ang kalidad at dami ng ani. Anya, posible pang magkaroon ng oversupply ng mga rosas sa rehiyon. Karamihan sa mga bulaklak na nagmumula sa Benguet ay ipinapadala sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng Northern Luzon kung saan karaniwang tumataas ang demand tuwing araw ng mga puso. Umaasa rin si Colty na lalo pang tataas ang bentahan sa mga susunod na araw, kabilang ang mga sariwa at papel na rosas, at hinikayat niya ang publiko na tangkilikin ang mga lokal na produktong bulaklak bilang suporta sa mga magsasakang Pilipino. Sana makabinta tayong lahat na growers mga growers ng cut flower industry. Ang mga growers ang nagpatataas naman ng presyo, hindi mga farmers. Yung mga buyers din, sana magtangkilikin niyo ang cut flower industry, yung mga original na flower ang bilhin niyo sa ngayon Valentine's Day. Samantala, inamin ni Colty na patuloy nilang hinaharap ang hamon ng iligal na pagpasok ng mga imported na bulaklak mula sa ibang bansa na nakakaapekto sa presyo at bentahan ng lokal na produkto. Anya, nalalaman nila ang problemang ito mula sa mga ulat ng mga nagbebenta sa Metro Manila. Dagdag pa rito, nakikikompetensya rin ang lokal na industriya sa lumalaganap na paggamit ng artificial flowers na mas tumatagal ngunit hindi kayang tumbasan ang halimuyak at sariwang kalidad ng mga tunay na bulaklak. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mariel Apat and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Samantala, itong grupong We Protect Our Seas o kaya naman ay WPS ay nagbabalaho laban dun sa pseudo experts at mga politiko na ginagamit ng China upang mapahina ang posisyon ng Pilipinas dyan sa West Philippine Sea. May balita ang Bombo Radio Iloilo. Ginagamit ng China ang ilang Pilipinong politiko dito sa Pilipinas, gayon din ang mga tinatawag na pseudo experts upang pahinain ang posisyon ng bansa sa West Philippine Sea. Ito ang pahayag ni Dr. Jeffrey Ordaniel, Pangulo at Chief Executive Officer ng non-government, non-profit at non-partisan volunteer-based organization na WPS Incorporated o We Protect Our Seas Incorporated. Ayon kay Ordaniel, bahagi ito ng Chinese malign influence at foreign interference sa Pilipinas. Hindi pinangalanan ni Ordaniel kung sinong politiko ang kanyang tinutukoy, ngunit binanggit niya bilang halimbawa ang pahayag ng isang senador na umano'y walang coordinates ang Philippine Exclusive Economic Zone sa West Philippine Sea. Ang mga pseudo-expert naman ay mga individual na nagpapanggap na eksperto sa international law. Ngunit sa katotohanan, ayon kay Ordaniel, wala silang credible na background o malalim na kaalaman tungkol sa isyu ng teritoryong inaangkin ng China. Dahil mahirap na ang baliktarin ang claim ng Pilipinas sa West Philippine Sea matapos ang 2016 arbitral ruling, sinabi ni Ordaniel na ang inaatake na ngayon ng mga propagandista ay ang mismong mamamayan at mga opisyal ng Pilipinas. Sa gitna ng disinformation campaign na ito, mahalaga umanong labanan dito ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga paaralan at sa pagpapatuloy ng transparency initiatives ng gobyerno, kabilang ang pagbubunyag ng mga agresibong mga ginagawa ng China. I think it's very obvious na ang China may mga malign influence operation in the Philippines. There are political leaders na sa tingin nila they can influence to weaken Philippine positions and to divide the Filipino people. So they're very strategic targeting these people. And so it's important that the academics in the Philippines are countering these false narratives, these disinformation efforts. And also for the Philippines to continue its transparency policy. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jodel Noliaga, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang National Food Authority naman tiniyak ang sapat na supply ng bigas sa ating bansa para sa mga kalamidad. May report ang Bombo Radio Dagupan. Tiniyak ng National Food Authority o NFA sa publiko na sapat at handang buffer stock ng bigas sa bansa sakaling magkaroon ng mga kalamidad o bagyo. Ayon kay NFA Administrator Dr. Larry Lacson, ang kasalukuyang buffer stock ng ahensya ay nasa mahigit 11 araw na katumbas ng umigit kumulang 2.7 milyon na sako ng bigas. Binigyan din niya na mas mataas ito kumpara sa 90 stock na naitala noong panahon ng pandemya. Dahil dito, nananatiling kampante ang NFA sa kanilang kahandaan na tumugon sa pangangailangan ng bansa sa bigas, lalo na sa panahon ng sakuna.
Ayon sa kanya, ang kasalukuyang buffer stock ay sapat upang matugunan ang pangangailangan ng bansa kahit pa pinagpatuloy nila ang pagbebenta ng bigas sa halagang 20 piso kada kilo. Nakatakda na rin silang bumili ng karagdagang bigas sa darating na anihan, kaya kampante si Dr. Lacson na walang dapat ikabahala ang publiko. Sa kasalukuyan, mayroon silang 2.7 million bags ng milled rice kung saan 700,000 dito ay ipapa-auction na. Ibig sabihin, mayroon silang 2 million bags na handang ipamahagi. Samantala, nakaposisyon na rin ang mga stock na ito sa iba't ibang lugar sa bansa. Kung ready ba ang buffer stock natin kung masalanta tayo ng bagyo, no? Ay ready tayo, no? Ang ganda ng buffer stock natin, nasa more than 11 days sa ngayon. Nababawasan lang kasi nagro-roll out tayo ng P20 pero 11 days is a lot. Actually, nung pandemic 2020, na-distribute natin buong taon na yun, ha? Worth ng 9 days lang. How much more ngayon? 11 days. Tapos mamimili pa kami. So mamimili kami. So wala kang kakaba-kaba sa dibdib namin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ito namang heavy snowfall sa Japan. Patuloy na minomonitor dahil sa tumataas na bilang ng mga pagkasawi at mga nasugatan. May mga nakalapang report ang Star FM Bacolod. Nagpadala na ng militar ang gobyerno ng Japan upang tumulong sa mga residente. Lalong-lalo na sa mga matatanda, gayon din sa pagbantay ng mga posibleng avalanche at snowfall sa mga bubong. Nasa 1,700 tahanan naman ang walang kuryente, lalong-lalo na sa Aomori Prefecture. At kinansela rin ang biyahe ng bullet train. Naitala ang record-breaking snowfall sa Japan na nagresulta sa pagkamatay ng 35 katao sa loob ng 2 linggo. Nasa 400 na katao naman ang nagtamo ng sugat at 126 sa mga ito ay malubha dahil sa snow-related incidents. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Genesis Ondalok, Filipino farmer sa Japan, ibinahagi nito na maganda sa una ang lamig ng snow. Ngunit pag tumagal na aniya ay mahapdi at masakit na ito sa balat. Yung una po, nung unang kita ko ng snow, na-amaze ako kasi first time sa mata ko. Tapos parang ang ganda tingnan. Habang tumatagal, medyo masakit na siya ng kaunti sa balat. At yan ang balita mula dito sa Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Star DJ Jessie and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa iba't ibang dako ng ating bansa at maaari tumatunghayan sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live ng ating 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines. Sa Luzon Region mga kabombo, matutunghayan ang ating mga palatuntunan diyan po sa probinsya ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Kung kayo naman ho ay nadako sa parte ng Pangasinan, nariyan naman ang Bombo Radio at Star FM Dagupan. Samantala, kung kayo ay pupunta ho diyan sa Cordillera Administrative Region, nariyan po ang Bombo Radio at Star FM Baguio. Habang sa lalawigan ng Albay, dyan sa Mayon Volcano area at mga karating panlalawigan, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi at dito sa Metro Manila 102.7 Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Tugigaraw. Nariyan rin ang Bombo Radio Lawag, ang Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa Southern Luzon naman, nariyan ang Bombo Radio Naga. Bago tayo magtapos, narito ang ating orasyo imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing,
And now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, impunto or 1 minuto na nakalikan sa takna siningalaw na balik na dirikiron sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kaya Bombo Pauline Piliora, ang Committee Chairman on Peace and Order, kag at the same time, Second District Board Member Jun Dihar, hindi pabor sa pagdula sa initial screening sa mga pasahero sa may Iloilo Airport. Hindi ko na pag-isakripisyo ni Board Member Mundihar ang convenience batok iya sa safety sa mga sumalakay dira sa may International Airport kasunod sa sining nagluntad nga insidente na may isa ka pasahero dira nga nakapalusot sa matalom sini nga hinaniban kag sang gin siya ginsaway isang mga otoridad dira pinangahdo siya patong mga airport police kundi natiruhan siya. Naglapot ini sa itinupangod sang aton sining mga opisyales sa probinsya iya sang Iloilo, sa particularly sa provincial board, kag may mga serye gani isang pagsinapol agod nga mahitso in aid of legislation. Ang nasambitan sini karon iyang gin-raise nga concern or hitabo. Nakita diri banwas ang board member nagikan sa segundo distrito nga ibalik ining initial screening nga dira palangadaan sa ground floor sa Iloilo International Airport. May mga security check-ups na or security checks na para nga tikon makalabot kinman to sa may area sa second floor sa ibabaw sa boarding area. Mapasiguro sini banwa yang way sang anuman nga mga ginadumilian or prohibited objects, no, ang yara sa posisyon karon sang isa ka pasahero. Si Bombo Pauline Piliora may follow-up report. Bombo Pao, sa report, please go ahead. Pabor si Second District Board Member Jun Mondehar nga ibalik ang initial screening sa Iloilo International Airport matapos ang nagaluntad ng insidente sa Enero 28, 2026 sa sulod mismo sa Palaparan. Sunod dari kay Mondehar, Bombodsham, hindi mahimo nga isakripisyo ang seguridad sa mga pasahero para lamang sa convenience. Kaya mo ini kuno ang rason no based dito sa mandato sa Department of Transportation nga ginkakas diri ang initial screening sa dalom bangod man kay nagalaba or congested na katama ini mga pasahero nga nagapila no sa may bahin sa initial screening kag didto man badamo so nagpalapot diri sa ila sa reklamo dason nga mismo ang DOTR secretary ang nagmando nakakson diri ang initial screening kag nag-take effect sang last year October 2025.
kung magod man nga kung for example maguba o kung magka-problema diri ko no ang final screening sa third floor wala na sang lain no nga facility or ibang diri nga equipment nga ma-check sa mga pasahero nga kung may individual nga may plano nga malain isa na lang sa machine ang nagaserbe nga depensa nga hindi enough no para masiguro diri ang safety and security man diri sa tanan ng mga pasahero nga nagaagi sa Iloilo International Airport. Dugang pa niya na ang issue sa convenience mahimo ini ako ng mga pangitaan man diri sa solusyon pangitaan sa paagi kung kinahanglan nga unahon sa gihapon ang seguridad sa mga pasahero nga nagaagi sa palupalan. Sa agi patigayon nga joint committee hearings sa Committee on Transportation, Communication, Public Utilities kag Committee on Public Order and Security kaupod ang Airport Security Group ginto adre no ni Police Lieutenant Colonel Louis Jonglay ang officer in charge ng Aviation Security Group sa dekada 19 or around 1990s ini siya no bomba siya may incidente in suspect na mention man nga nabun-an ini siya amo nga rason nga termina ini siya dala man no sa kutsilyo kag posible no ini tanan man ma-finalize ang ginistoryahan man diri sa bayan sa Sangguniang ang palalawigan sa masunod sa semana bombo champa batik mula naton ang aton nangin interview kay Second District Board Member John Mondihara ang chair sa Committee on Public Order and Security. Alright, standby. Ari si board member June Mundihar. Ako ya personal hindi isang ako ya dapat recommend ko yung i-restore ang i-restore na ang itong remove nila to child screening. Amo na yung ako niyang recommendation kung i-restore nila kay kadelikado na hindi ta pwede masacrifice ang safety tungkol lang sa convenience para sa ako niya mo kay kung di ma-restore na karon ko maguba machine sa babaw di na na-screen nun di machine ma-check na karon ko maguba machine sa babaw lang alang na pamuksan ang hand-carried baggage ikaduwa kung may individual yung may plano malain palibugan nyo na lang kung paano lotson ang isa ka machine mo kaya kung duwang machines nila palibugan niya lotson sa dalom kapalibugan niya lotson sa babaw no kung isa lang machine isa na lang palibugan niya makreate lang agod makasulod siya makreate lang siya senaryo dira kung may golpe lang lupok triangulo da o kung karon panik tao kag mag-sneak in siya sulod dito sa boarding area. Tapos na. Di ba lang? So, ako daw mas prepare ko nga ma-restore tong Ang problema na sa convenience, pangitaan na paagi kung paano nga matagaan solusyonan ang parte sa convenience issue. Anyway, daw man sila, renovate man sila, reconfigurate man sila. No? Kaya nakita ko base sa pamatik, okay na, gin-accommodate nila damo nga flights. Kay suno sa kay Parinyoke na gin-design lang ang airport sa mga 15 to 20 flights mo, no? Na muna initial kiti domestic. Ti subong damo na flights na accommodate, may mga international flights na. In short, wala ma-prepare ang airport, no? Wala ma-prepare ang mga facilities sa airport, especially ang kapinpang safety nga factor sa pag-accommodate sa mga madamo nga flights, no? Amo nang akon nga aging pamangkot kumakay na to nabatian nyo man siguro kung ano motibo gid sa nga tao to nga may kutsilyo kung paano motibo yung anak pinilit siya gidala kutsilyo dito sa sulod nga boarding area sinabat man to kay kagi siya may insidente sa una kung daw ginakibang siya kung di siya kadala kutsilyo mangkot man ko kung may check-in baggage siya kung may check-in baggage siya kaging check-in niya baggage siya kaging dalaya kutsilyo despite of the fact naging check-in niya baggage siya, dalay man gyapong kutsilyo ya, but siyang ganon, may malaing siya nga toyo sa boarding area o kung base dito na sang sulod nga replano. Pero may man kati sabat nila, wala man siyang check-in baggage. Amo na.
Pao, no? Eksakto na, hindi ta pwede masacrifice ang convenience sa safety sa mga sumalakay or pasahero dira iya sa may Iloilo International Airport. Kag mas labi kag maayo may ara gid man sang ginatawag sini nga initial screening para nga dira pa lang sa dalom kung may mga prohibited na initial nga mga objects dira, hindi ina pwede mapasaka pa. Kay man diri gani na build ining Iloilo International Airport from Halindri sa Mandaria abi nga maka-accommodate diri ang around 16 lang abi ka mga flights but subong madamo na gidabi sang flights plus pa sa mga destination nga gindugang diri no sa bahin sa Iloilo International Airport. So madamo sa mga pasahero plus pa nga ang bahin diri sa nga Cebu Pacific mayara pa sila do plano pa man lang no mayara sa Airbus 330 but then kung amo sina gina-expect na lang gid no sunod diri gani kay Vice Governor Lee and Muke nga i-design na lang gid ang airport for the future kay hindi na niya manubo no ining mga pasahero mataas na lang ini now that nga to nagasikat naman ang Iloilo kag gina-promote man nila ang tourism sector diri Mambasyang. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri Pilioran. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information on Basta Radio. Bombo! Salamat kida Bombo Pauline na Piliora. Sa nasiling na naton kung ang pagtumod sa Iloilo Airport is of international standards, dapat extremely high ang security sinadira. Hindi lang kay double layered, kundi as much as possible, kasubong sa mga ginapractice sa iban siniiyang nga mga airports of international standards, no? Nagkakadapat sini multi-layered. No? Ang security sinadira, multi-layered approach. Agod iya nga madetect kag maditer ang mga threats before pa man nga makasulod ini sila sa aircraft. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no? Sa iban sini nga mga airport nga yara sa international standards, no? Mandated ini sila under sa ginatawag sini nga International Civil Aviation Organization. No? May mga enforcer na da sila. O katulad abi sining TSA nga combination of advanced technology and physical checks kag lakip na diri ang intelligence sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. No? Karon hambalon ta nga international Iloilo Airport of International Standards. Tapos why kita ya sa initial security check ano na lang nabi karon hay sa aton sini nga mga kabumbo. No? Kung sundon tagid man ang sandig sa international standards, maghambag ka multi-layered approach sa aton sini nga mga kabumbo, why lang niya ginaistoryahan naton ang single check? No? Sa aton sini nga mga kabumbo, may mga nagkalain-lain sini iyang layers katulad abisang invisible layers nga ginalakipan sang intelligence gathering. No? Sa aton sini nga mga authorities dira, police, airport police kag subong man sa bahin sa civil aviation. Mag-gather sila sang intelligence information nga ano may posibilidad ba lang nga may mga malain sini nga tinutuyo dira ang isa ka individual or kung ano. Kung hindi man siya madala sa intel gathering, ti dapat may ara sa ginatawag sini nga behavioral profiling sa mga passengers. No? May mga background check sa mga staff. No? Kag updated ang mga no-fly list sa aton sini nga mga kasimanwa. No? And then, ang isa ka layer, another layer, amo ang visible layers. Ti magambag ka nga visible, ginalakipan ini sang security checkpoints, K9 units, just like a bomb sniffing dogs, no? Mga armed law enforcer patrols, ti ara dira ang aton sini iyang airport na police. Pero mas ginakinanglan ginaton ining ginatawag sini nga mga scanners, mga x-ray machines, no?
to further enhance kag mas labi na gid nga mapahugot kag makambal ka bala nga sigurado why gid ya sang lusot ang may mga malain sini nga tinutuyo sa aton sini nga mga kabumbo. Kung ang airport is of national or international standards sa aton sini nga mga kabumbo, ti ara dira ang advanced imaging technology, mga body scanners para iya nga ma-detect ang metallic kag non-metallic threats katulad sang explosives, no, ang mga ginatago sa idalom sang bayo, no, ginaputos sa lawas, no, advanced technology, x-rays ginagamit sa cabin baggage, no, nga makaproduce ang high quality image sang unod. Makita mo dira kung anong unod sang bagahe sang partikular nga pasahero. Oh. Ang pag-regulate sining mga liquids, aerosols, mga gels, nga dapat kung mag-airport ka, isunod mo na ina sa transparent bag para nga visible sa mga nagapatigayon sang security check dira, no? Electronic devices screening, gina-screen ang laptop, tablets, mga large electronics, i-separate ina sa screening sa aton sino mga kabumbo. Oh. Kaya kumano ti siya nyo kung may mga ipaship ka mo, padala ka mo, ginadumili ang mga battery. Kag magluwas sina, pisar na kaagi na sa mga teknolohiya, mga advanced technologies such as the x-rays and the advanced imaging technology, hindi kinaya madula ang physical pat-downs nga perform. Pag-alarm sang scanner, dapat ara dayon ang aton siniiyang nga mga authorities dira nga magpatigayon sang pat-downs or pag-check, pag-rikisa. No? Sa aton sini mga kabumbo, may ara man sang pag-check sang baggage. Kay base kung may ara dira sang ginatawag siniya nga mga explosive device. Ang paggamit sang explosive detection system. Oh. Paggamit pagin iya sang mga nagakaigo siniyang pagsulundan para atiway sang salangisag sa baggage. Sa aton sining mga kabumbo. Oh. Ti kadamo pa kung maghambal ikaw sang ginatawag siniyang of international standards. Sa bahin sang United States of America, no? Ti grabe gid ka strikto. Hamakon mo 20 plus layers of security. Ginalakipan sang advanced imaging, pre-check, kag mga unpredictable screening. Kung dito ako naman notisyaran kato sang mga trabaho to sa airport nga do ka duda-duda, bunguton ka lang kag whatsoever to, i-hold ka ginilay kag gusisaon nanay. Sa aton sining mga kabumbo. China and Europe, kilala man ina bilang comprehensive, professional, and stricto sa mga pagsulundan. Ang airport sa Israel, highest security level. Nag-focus sila sa behavioral profiling and interview-based questioning. Kabalo ka naman sa sitwasyon dito yung sa Israel. Sa aton sining mga kabumbo. Oh. So kung hambalon talang yung bumbutsam kay damo naging katama ang pasahero, delay lang sa biyahe na ang mga sulod check-up, initial screening na. Oh. Isolated man lang to ang nasambitan sining insidente. Oh. Pero the mere fact nga may nakalusot, isolated man o kung hindi, sa aton sining mga kasimanwa,
kung wala to iya ma-detect, no, posible nangin worst ang natabo sa sulod na mismo sang aircraft. Hindi mo na mapaktan kung anong matabo. Kag base ng tuga pa to iya sang mas dako pagid nga problema. Kay ang aton siniiyang ginalagas nga hindi na magpugok ang pasahero sa idalom for initial checking kay may checking man dito sa boarding area. Kung nagambal kita nga of international standards, ti dapat sundon man naton ang airport security sa mga airport of international standards which is extremely tight and multi-layered. Galing kiti, mambalang abi, hapos lang si mo bumbutsa maghambal, pero masarangan bala ina sang gobyerno naton. Masarangan sang gobyerno naton. Kung ginagamit lang sa gusto ang pundo. Imagine pila ka bilyon nga pundo sang gobyerno, taxpayers money ang involved sa flood control scandal, flood control anomaly. Pila ka bilyon. Kung isipon tagid man, ang ginapahayag nga ti gingasto sa nga walay patugsiling nga mga intelligence fund sa aton sini nga mga opisyales. Kung masarangan naton banwa. Galing kiti ang ginapasulabi sa mga opisyal sang pungsod Pilipinas, nga kung paano sila ang makakwarta. Paano sila magdamo pag idang ila sini nga manggad. Pinaagi sa pagpalasik in the guise of projects nga samtang ara sila sa posisyon, i-drain nila yang pundo sang gobyerno. Pila ka bilyon, hundreds of billion sa aton sini nga mga kabumbo ang ginaaligar, gingasto sang wala sang patugsiling. Ambot ko ng iban, gingasto gidman. Pag nagapati kita nga, ang iban, tigin hugakom man sa mga gutom, sa manggad, nga mga tawo, politiko nga nagapungko, nga nagakuno pangalagad sa pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Ti masarangan ginman tani naton ini banwa nga mag-provide sang amo siniiya nga mga nagakaigo nga pagpahugot sang seguridad. Ugaling kiti why man ya gina-prioritize ang aton sini nga gobyerno ni? Ang gina-prioritize sini nila kung paano nila mabawi adtong gingasto nila sang previous election kay namakal sila sang buto. Paano nila ma-please ang ila sini nga mga financiers? Paano sila makabawi sa mga tao nga nagasto sa ila during election period? Kag siyempre, bisan pa paano, hindi lang yung bisan pa paano, mangita gid sang paagi kung paano, sila man iya nga makagusab kag makatilaw man sang pinamalahasan sa mga ordinaryo sining mga pumuluyo kag ordinaryo nga mga mamumugon sa pungsod Pilipinas. Nga kulang na lang dugo ang magwa sa ila sining lawas.
bunon pagid sang madamo sini iya nga beses pinaagi sa tuman kadamo sini nga buwis, taxes, tiga batas kasi na. Tapos rasonan mo lang nga para nga hindi magdugok, ido away kag dulaon na lang inang ang initial screening. Magluwas sina banwa. Kadamo pa kung tani isang sarang gidiya nga makantuan sang binilyon nga pundo nga nagkaladula kay pinang hugakom lang sa mga kawatan nga mga tawo, politiko nga nagapungko sa posisyon sa gobyerno. No? Sarang pakuntani nira makapatindog sang kung hindi man ginatos linibo ka mga hulot klasihan. Sarang kuntani ina nga pwede makapaiskwila nga wala sang bayad sa mga pigado pero maalam sini nga mga kabataan. Oh. Hindi bla? Kadamo pa kung tani isang pwede kantuan. Galing kay ti, wala niya sa bungog sa mga tao nga yara sa gobyerno. Hindi man tanan pero kalabanan sa ila. Ang mentalidad is paano makakwarta, paano makasupot nga for the next 3 years may pambakal naman sang boto. Paano makasupot para mabawi ang ginasto sa nakaligad sini nga eleksyon? Oh. Amo na yang ila sini nga mentalidad. Kay kung ang mentalidad nila iya is public service, sus Maria kagusip. Taniway na to nadula sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Ang mga ginhingalan sadto sa aton iya sa nga hamungaya pa ang pungsod naton. Oh. Hindi bla? Ilan tawa balaw? Anong nagaklinabo sumongo? Ginapautukan? Ginapaligban? Oh. Kung paano ya ma-eliminate ang oposisyon sa administrasyon. Same as with sa oposisyon. Palibugan Manila, pautukan Manila kung paano nila iya ma-dethrone. Paano nila iya mapalaya sa pwesto ang administrasyon. Tidindira iyang plano. Dindira yang pagpautok para iya sa serbisyo publiko, abi. Ha? Bisan sa ahinsya na lang gani isang gobyerno naton nga nagahatag sang bulig sa mga kubos. Batunon, mabaton na gidlang sang bulig halin sa gobyerno naton nga pinangabudlayan man sa taxpayer. Ang benepisaryo, mga budlay pa na pinagi sa paglinya, patial sa init, oh. Tanan-tanan na lang, tapos pagwaon lang, himuon lang nga diverticulitis, nga kuno, bulig ini ni amo sini nga opisyal, bulig amo sini nga local official, ni amo sini nga national official. Tumikitlok ka may kabalaslan pa yung mga pumuluyo sila. Oh. Tiwaygin kita ya padaog. Sa mga hugakom sini nga mga tawo nga ginbutang manaton sa pwesto. Pero ang padaog kung tani naton nagaabot sa tagsa 3 tuig. Galing kiti taw-tawan lang kita kinyen, taw-tawan lang kita 1,000, 2,000, 1,500.
lipatan na dayon nato ng 3 sini or mas malawig pa sa 3 ka tuig nga pag-agunto. Oh. Buron-buronon lang aton siniya nga mga paminsaron sa mga ulo ayuda. Iwol-iwol man dayon naton sini malatrasan. Di ba? Timintras tanto nga ara sa gyapon ining korupsyon sa aton sini nga gobyerno, no? Tikutob na gilang kita sa paanggid-anggid Mantener lang kita sa gyapon kung anong ara lang da. Katulad bala sa mga resources naton sa gobyerno, lunsay second-hand. Kung ano to ang pinaglumaan sang iban, baklon ta, pintahan lang bago, hambalon lang iyang recondition, refurbish, kung ano pa dira nga repainted. Dumambal man kita ati, may ara man kitas na. Diba? Nagminantiner kita ato niya nga kung isip-isipon ta. Kung maayo lang ang pagdumalahan sa aton sini mga kabumbo, hindi mabudlay nga mapaumwad kag mabatsyagan naton ang matutuod sini iya nga progress, improvement, level up diri sa pungsod Pilipinas. Diba? Amin sa rinyo 2026, 2027, 2028. Depende sa inyo kung mapadala pa kung 500, 1,500, 2,000, 2,500, 3,000. 31 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Pagbalik nato na banwa, dugang pagin sininga mga balita, kaga impormasyon sa aton sininga ipabombo. 11 katuig na nga ginagamit service sa trabaho, kinawat sa maya tagbak sa distrito sa Garo. Ini nga carnapping incident or motor napping incident, mas nauna pa ni iya sang sa kawat man nga motorsiklo sa tong Pebrero 3 dira sa may area sa distrito sa Garo sa kilid sa talatapan sa nga LTO. Butselingon, 4 na sining nga tuig ang na-record sini, o hindi man kung sining nga tuig, humalin sa last quarter sa nga 2025 hasta iya sa first 2 months pa lang sa nga 2026, 4 nang na-record nga kaso sa nga pagkawat sa nga motor. 3 in broad daylight, ang isa ni medyo durom-durom na ginman. Balikan ta matapos ba ang pila ka importante nga mga pahanumdumon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 35 minutos na.
ang nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Kagkaron sa aton siniya nga ipabombo mo segment. Unsi ka tuig nang ginahalong-halungan nga ginagamit iya bilang service. Sa iya sini nga trabaho, isa lang ka gabi. Isa lang ka chimpo sini iya nga medyo madulom-dulom na ang ginkinahanglan sa kawatan agod nga mataban ining motorsiklo, no? Sa aton sinigron niya mga kulturan. Check taton ang balita ni Bombo Jomar Villa sa aton sininga ipabombo segment. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radyo bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Pabombo din isa ka motorista matapos nga kinawat, no? Ang iya sinig nga ginaali-ali gid, no? Nga motorsiklo Bombo Champ diri sa area karon sa distrito sang Haro, no? Ang ining insidente separado man ni sa natabo sini nga pagpangawat man sa motorsiklo sa Damlag lang dra sa Sagwa, no? Malapit na sa may area sang Land Transportation Office o LTO dra sa may area sang Quintin Salas sa may distrito sang Haro sang Damlag lang, no? Medyo na una ining reklamo o kung ining insidente nga natabo ni dra sa may area sang Tagbak, no? Ang ining motorista nga nagpabombo diri karon na Bubutsamp, no? So separado ining insidente pero di isagid lamang ni ka distrito na atabo, no? Way kini kalabot do mga tungakpulan may natabo naman sini nga pagpangawat. So sa latest ngani ang natigayon nga makuha sa kawatan amo ni ang Honda RS, no? 125 may plate number ni siyang F669IL, no? O kon Foxtrot 669 India Lima, no? Muning plate number sini ang color red, no? Nga motorsiklo. Mga unsik tuig na ni, no? Nga gina-solo service ni siyang motorista sining nagpabombo diri bombo sa Bugatti halin sa Tagbak. Kay diri ni sa trabaho sa may pabiya. Wala lang naman so kanang trabaho ya pero pribado. Sa time nga magkadto sa duty kag magbalik mo ning motorsiklo, no? Nga serve niyang transportation pakadto kag poli, no? Sa ila sining aployan. So natikayo naton diri pakingutan ni si Bots Marterior, no? Ining nasabit sining individual na tabo ni sang nagligad sining semana Bombotsam kay suno sa natungdan ano lang ni siya, no? Paninlo sa sining motor sa tubang Blasang Terminal sa may Tagbak. Sa aton sining mga kabombo mga pasado kuno mga 6, no? Sa gabi sa DNT after sina nagsulod siya sa piyak no nagtabok sa Blau Punto Motorya sa may terminal kay mangihil ang kuntani, no? So pagwa niya golpe lang kuno nagbubong ulan no muto nga do nag pondo sa no way na dayon kay malakat na sa kuntani Bombotsam. So gin part niya motor niya gin arrange naman kag nagpungko, no? Sa may pulungkuan
sa sulod sang terminal, siguro more or less mga 5 meters ng kalayuan. O galing kay samtang nga nagahulat siyang mahulaw ang ulan, Bumbutsamp, hindi ya makita, no? Ang yes sining motor kay dobe na katabon sining taxi. Pero why man sa na-expect nga ti basi kun anong matabo kuwaton kay ang punto niya nga mahulaw malang ulan kun tani kag among paglarga niya. O galing mga pasado na alas 7 media, no? Mga 30 minutos iko nang hulat niya. Antes nga maghulaw. So dito sa paghulaw kuno sa ulan nagpalapit sa to sa motorya. So dito nga gintakibot sa natong dan nga wala na ang iya sining motorsiklo, no? So pangita yan ay basi dram las palibot da ko gintulod lang maabutan niya, no? So dito nga pag pangita niya sa nga way gito makitaan sa bilog sa compound sa area dira sa Tagbak Terminal. Bumutsam kag dito nga nag-decide siya nga mag-report na lang sa bahin sa kapulisan agod nga hindi na makapalagyo pa, no? O galing ti sunod sa iya duay gid matigayon, no? Nga madapan ko sino ni ang nagkawat naka-secure sang closed circuit television pero hindi man klaro kay ti gabi natabo nakita lang to ang pag-exit sang motorsiklo pero pati sa itsura gani kag sa panglawason do di mo gid ma-picture out only nga do may nakakita kung nakakalo kay Tom ang lalaki ang nakasakay sa iya sining motorsiklo ti lubos ang iya sining nga pagkadismaya kiti mo man to kuntani ang ginagamit ni sa trabaho duty halindra sa may Tagbak iti tagbak man nimo, no? Ang ining sabit sa ni karon nga motorista suno sa natungdan tama kadako nga huol ang ginhatag sa iya kay balad mo ti subong ga sir gano la siya, no? Ga commute ti kon mag-commute delay kuno sa oras kag hindi siya makano hindi ka pa gusto ka time mo kon permi ka lang lagas da, no? Kon naga commute bumutsam ya sidi nga panawagan kay nakapalabot naman sa otoridad ilabenigid sa highway patrol group kung paano nga matagaan sa itulpangod ang iya sining problema kag at the same time hindi ma-recover balik ang iya sining motorsiklo bumutsam, no? Sa subong tinagapangayo siya sang kooperasyon sa pumuluyo basi ko may mga makakita, no? Sang iya sining motorsiklo agilayon nga magpahibalo sa pinakamalapit sining police station, no? Kung diri sa area sang Haro Penpi, no? Diri sa may Tungka Haro Police Station 3, no? Bumutsam pagod nga ti coordinate gilayon kung sino man ang ibalagyan sining iya sining motorsiklo ang lubos gid katigid na pasalamatan sa nasambit sila karon nga individual. Waya man kuno na bilin ang yabi, no? Kay ti kalabanan mula sa mga ginasakyan basi kuno na bilin yabi. Dalaya man kuno bumutsam, no? Galing kay sa pagkabalon niya do may nablado may damage ng yabihan nga kung sukan mo kay iban nga yabi ang tendency sila may posibilidad nga magandar. Na pero ti amo to ganing din katingalan nya nga tis kadamo-damo sa motorsiklo iya gito motor ang ginsakyan, no? Sang sining suspect kag amo to ang palagyo bumutsam kon way guro ulan suno sa natungdan basi ko do na notisyaran niya kay bisan tupadon ang iban nga motor kon imo motor mabalaan mo gid ang huniya mo. Galing that time ti grabe kuno buok ulan ti moto siguro nga take advantage pa to sa suspect kagin sakyan kag maglarga didto sa sambit sa ni karon nga lugar bumutsam. Aribla, no, ang kabahin sang pahayag sang may interview diri sa Mobo Radio. Isang pagkasang January 31 Sabado nag-washing boat at sa Mersan sang Yokohama bala. Tapos madro sa mga 6:30 and then after ko washing naport na ko tani tapos ay basugang ulan
Happy sa may close contact pa kayo na kayo nag-CR ko, kayo dumang ikwabe. So, pagbalik ko, ano pa man ang motor, kay nagtabay-tabay ko na kayo pwerte yung uran, double kit, tingpa, untat pa na yung uran. Di mga 30 minutes lang ito akong tambay-tambay sa terminal, sir. Tapos yung nabaliktan ko, ano pa man ang motor ko, na natulagtan ko, ano pa man ang motor ko, kaya lapit lang ako. Then pagka 7:30, mapulit na ako tayo, kasi wala nang ulan, wala na ang motor. Okay. Ang di ba nagkadto ka sa terminal, di mo dapat gin park? Dira mismo sa sulod sang napartihan sa mga jeep sa unang mga pagkabanti pa, sir. Ay. Okay. So sanggin park mo to, tapos din ka nagkadto, ano ka kalayo sa motor mo? Lapit lang ba, sir, mga 5 meters. 5 meters? Okay, nagpungko sa pangko. Nagpaano ko na mo, nagpungko ko na. So bali, pagpungko mo, hindi na kitaon ng motor mo sa likod mo na? May something na may lamisa na nakaharang. Kasi ipataka ko sa babaw tiles mo. Okay. Ligwa naman, nahawan, tiles mo sarang naman. So, minutes lang gito na. Pila ka minutes? 30 minutes na siguro ang akon to nga stay sa nadura na. So bali, ano man, nabili mo yabi mo, no? Aris ako ng yabe, sir. Dala ko kong limit, aris ako. At part na dito kayo, bago ko washing. In part na ng temporary lang kayo, basko kong ulan. I see. So pagka dula yato, ano din yung ubra mo? Immediately, sir, kuhan-kuhanay. Dito, itong terminal ba? Kaya dati na sa ilo lang ba? So I get? 1 hour. Bakit? Ibas ko pa yung ulan. 1 hour na akong likot-likot. Wala ko nakita. I see. Ano motor mo to? Dugay na to sa mo? Dugay naman, sir. Dugay naman. Ano to motor? Honda RS 125. Okay. Pila na tuig? Mga 11 years naman 11, no? Okay. 11 years. So bali, ano man, may guba to ha? May diferensya sa yabihan niya? Kung isukan mo, pwede bagandar sa ano man? Pwede dito na kay, paano? Sa iyang ignition to, medyo do, alog-alog gamay ang ignition niya. Ignition switch. So kung gamitan mo ko ibang yabi, mandar? Kasi dila sa pwede dito kung kanina kong per sound, ganila nga, ano? Per sound. So may damage, may ano na, may diferensya? Okay, so bali, after sina, ano ginobra mo? Tinangita ka to, why na to? Nagkakura na, sir. Nagkakura ko dahil na. Nag-report na ko dahil, sir. Okay, so, din mo ni ginagamit motor mo, ano? May ginaano mo ni? Din ginakadala mo ni? Nabatian si Bots, no? Bumutsamp abo ni ang motorista di karon nga nagpabombo matapos nga na dulaan sang motorsiklo. Ang isa gid sa gidalang tao dilade kay may mga nakakita nga nakasuksok kuno sang kalo nga itom, no? Ining lalaki tapos wala sang suksok sa ning helmet. Isa gid sa lantaw nga do nagaulo ang gid ang suspect sa natabo ni nga pagpangawat man sa motor ho diri sa may Quintin Salas, drabla sa may Lunhan KLTO, no? Kasi ang rider to naggagawad baka lisensya, pagbalik niya may lisensya na siya, pero motor way naman. No, ti basibla kun isa lang ka individual ang nagapang atake sa ni tapos do ploprihoman ang nadula diri sa may Quintin Salas. Honda XRM, no? Ti ang Honda RS do pareho man sila ni plo pareho man sila itsura bumutsamp, no? Way man ni clutch.
lapak lang. Ang ano lang na, do tawag siya ni Bumbo Jomar, daw ngalan niya malang na kag ang mga flaring siya naggalain, pero isa lang sila ka makina. Kabugad ni, pareho man Honda mo, no? Kag sila na sang Honda Wave, Honda Dream, sila na, do amo-amo lang na sila makina. Yes. Tiyo mo ni Gadi, ang isa sa ginalantaw kung paano ito nga na tigayon, kung ginsukan niya, kaya nakita to sa CCTV, Babutsam, ang paglabay, no? Pagwaya Blalins Terminal, isang driver sa sa sining suspitsado, gani kay by headlights mo, no? Gasiga, hindi kitaon, do ga-reflect sa CCTV, bla. No? So di ba itsurahan, na mo lang to ang donahwida na bisang tagreklamo, nga nisang gindala to ang iya sining motorsiklo, bumutsamti ang iya man sa kuntani, no, nga mangin aware na ang pumuluyo sa paribot kag ti mas mayo gid kuno tani kun mabalik no, kun mabalik tong iya sining motorsiklo katya mo na ang iya sining ginagamit kun tani, no, halin sa balay nila pakadto sa ila sining trabaho bumutsam. So lantaon ta, no, kung anong mahimo sinidugang sa aton sinikarong kapulisan regarding karon sa siring na sambit siring insidente, may nagambal magani kung sa iban kuno ni dugin na ano la nila mo, dugin na short la nila ang connection sa yabihan. Babutsam para kung ma-short mo na ti bisan di mo na kuno paglubagon. No, ang galing sa natabo ni sa iban nga mga insidente, do kadasig lang ginapungkuan nakitapos lakat na yun. Ang mga suspitsado kakay sa natabo dire sa area sang barangay Quintinsalas, no, sang damlag lang at tinatigay man tumakuha sang suspitsado ang motorsiklo sang isang individual bumutsam. Ang makakita tibuto ang ginapanawagan ng Honda RS na pula, 11 years naman, ti video daan-daan naman na bumbutsam, pero ti kung lang tawag mo si Sura na doon, di ka makahambal nga 11 years, kaya ti siguro sa ano man mayo man sa halong, amo na nga kung lang tawag mo do, mga 5 years o sobral gani, mga pruto mga 11 years na kunonis tagiya, ang iya sining nga gina-service sining nga motorsiklo, pakadto siya sining nga trabaho bumbutsam. Alright, Bumbo Jomar. Bumbo Jomar. Go ahead. I-remind ko lang, may nagtawag kagina sa akon, taga Estados Unidos, pabalo niya ako, no? Shoutout sa kay Tito John Guray. Yung head ng HPG ngayon, Highway Patrol Group, is Police Brigadier General Hansel Marantan. So, paalala ko lang sa mga karnaper, paparating namin ito sa kay Police Brigadier General Hansel Marantan. No? At saka iparating ko na rin sa iyo, sir, na yung mga tao mo dito, parang pinapasalig lang kami na mag-i-investigate sila. Oh? So wala pa makakilala sa kay Police Brigadier General Hansel Marantan. Ang i-mensionar ko lang tinaga or lugar Atimunan 13. Mulang na, Bumbo Jomar. Tigil na investigaran ng kay SPG dire Bumbutsam ang ining mga insidente. Actually, tigil palabot na sa CPO, may pagwaka na nga statement ang Iloilo City Police Office ato isa sod-sod sa ding insidente. Di mas mayo gid ako makalabot sa head kay SPG to sa central office kay tilaingin niya kon ang head yung maghambal nga dapat tutukan mo. Bumbutsam nga ti masolbar pining nasambit sila karon nga
insidente. Siguro hindi lang man nga sa pagpatikayon sa checkpoint na ti magluwas na may mga tikang masiguro nga dapat himuon pag hindi ko paano nga solbar kasi damo na daan ko rin sa pamagi nga pwede baligya motor mo may aras online may araman nga sa personal no kung paano nga ma-dispose sila kang iban sila tim pamagi sila why nila gina baligya tingog do gina chap tila bumutsamp ti kung paano nga ma-identify gila yun sa kapulisan kag matap na no ang mga kasubong sila karon nga insidente bumutsamp. All right. Ini si Bumbo Jo Marcos Bobilla, and this is Bumbo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat gid na Bumbo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. No? Grabe nga halit sa mga nabiktima sining pagpangawat sang motor. No? Ginagamit sa trabaho, service for 11 years para sa trabaho, atong ginkawatan sa kilid sa opisina sang LTO, ginkalipay niya na nga maka non-professional nga driver's license, naga-eskwela, ginagamit niya pang naga-rider para nga makasupot-supot. Tapos pagwaya, wala na iya sining nga motorsiklo, kaya makon mo na ano kasakit pinsaron. Sa aton sining nga mga kuturan. Tapos kawaton lang. That is why nga na-mensionar ko itong ginakag nanawagan kami kag ako no? May nag-share sa akon nga ang head gali isang HPG Subong, why isang liwan, kunti si Police Brigadier General Hansel Marantan. No? Sa mga wala makadumdum, kag kung may ideya na kamo, paghambag ko nga Hansel Marantan at Timonan 13, si Marantan malang ang nagpakigbatok sa mga criminal gangs nga sa pangkabilugan, 40 ka taong nagkalamatay. Sa nakaligad, siniiyang mga tinuig sang inisya ang yara sa serbisyo. Naglibog pagani ulo din ni former Interior Secretary Marojas kung ano gini si Marantan. Oh. Kung madumduman nyo pa sa tong 2013, 2013 to, ang pinakaulihi sining firefight ni sadto Superintendent Hansel Marantan pa lang dito sa Atimunan, Quezon. 13 ka mga ginaligar nga miyembro sang criminal gang ang nagkalamatay sa aton sini nga mga kabumbo. No? It's about time siguro nga mapalabot nato ng concern sini direkta na iya mismo sa head sang HPG. Sa kay Police Brigadier General Hansel Marantan. No? Nga base kung mabuligan mo man kami diri sir, baka matulungan mo kami dito sa Iloilo kasi nanging problema na namin ito Mga nangangarnap ng motorsiklo, mga motor napper dito sir. Oo. Bigyan mo naman sir yung katahimikan yung buhay nila. Kung pwede. Para hindi na sila makapanghalit sa mga makaluluoy na mga tag-iya ng motorsiklo na kinawat nila Brigadier General Marantan, sir. Oh. Ibasi pa lang makalabot ni sa kay General Marantan. Antes kita magtakop sa aton sining mga kabumbo, ingin promisa ko sa inyo, kagina, kung paano ang pangalan nga Chona May ang nakatuga, Tita Regine, pangalan nga Chona May, nakatuga sang lapnagon nga panik sa isak lugar. Oh. There was a time nga ang Cebu gintayog sa mabaskog sini nga linog. No?
ti pagtayog to sa Cebu sa mabaskog sining linog sa aton sining mga kasimanwa. May isa ka iloy ngati siguro sa kakulba pinangita itong iya sining bata nga ang pangalan si Chona May. No? Ti paglinog, pagkatapos ang linog, medyo nagatrutayog pa kay mabaskog, kag sandig pagani sa aton sining mga authorities, pananglitan gani nga malapit or yara sa tubig, no? Kadagatan abi ang origin sang linog, posible nga magtuga sang tsunami, no? Sa aton sini makasimanwa. Ti karon February 6, 2012, 6.9 magnitude nga linog ang nag-igo sa Negros kag Cebu. Ang epicenter sini 72 kilometers north sang Dumaguete City sa Negros Oriental. No? Pinakamabaskog sini nga linog nga nagtayog sa Cebu sa amo sinang tuig. Suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. No? Pila ka mga probinsya sa Western Visayas ang nakabatsyag sining pagtayog. No? Nabatsyagan kag may mga nagkalaguba dito iya sa may Tayasan, Valle Hermoso, Himalalud, La Libertad, Gihulngan, Negros Oriental. Sa aton sining mga kasimanwa. No? So nagpagwa man sang tsunami alert sa aton sining mga kabumbo. No? Inibangod nga sang pagligad pagin sa mga tsimpo may mga linog pagin iya nga nagaluluntad sa aton sining mga kabumbo. Pero dito pa lang yang daan sa aton sining mga kasimanwa as per information, no? Paglinog may nanay nga ginpangita yang iya sining nga bata. No offense meant, but basta gani mga Bisaya, pati mga Ilonggo, no? Ang aton sining accent medyo tig-agid man abi. No? Tikong kisa, for example, sa mga pangalan, nami ngalan mo Joshua. Kung Bisaya kang Ilonggo na yung mga Baljuswa. No? Ay nadamo pa nga. Oh, Joseph. Di ba bombo Chris? Yang Iloy, pinita iya bata. Tsunami! Tsunami! Tiyabi ito sa mga nakabati, no? Sus Maria Kagusip, abi nila may tsunami. No? Katiambal sa nanay, tsunami! Tsunami! Tiyabi sa mga tao to ya, nakabati nga may palabuton, siya may magluntad sining tsunami. Tsunami! Di ano sila yay, nagpanik sila sa aton sining mga kabumbo. O, tiyan mo niya ang ginhalinan, no? Kung nga ang pangalan nga Chona May ang nakatuga sang pag-panic or lapnagon sining panic, no? Sa aton sining mga kasimanwa. Sa liwat, no offense meant sa mga Bisaya, kati kami nga mga hiligay nun, tig-agin man aton sini abi nga mga accent mo sa nasiling ko na gani, no? Maghambal kita sa mga pangalan, for example, Luis. Oh, pero kung Ilonggo na yung maghambal or Bisaya maghambal, Luis. Oh, okay? Din kasi na dra bombo Chris. Oh, sa aton sini nga mga kauturan. Oh. Oh, pwede man niya gani nga tsinelas, pero kita diya makambal as magol. Oh. Ayawan kamoy niyo sa amon. Anyway, standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Hindi naman si Momot siya mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Ano wala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una,
I-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Good news! Open na ang admission application sa BS Criminology, Chemistry, Foreign Service, and
BA Communication Programs sa University of San Agustin. Para sa mga interesado sa sining nga mga programa, magbisita lang sa San Agustin Main Campus, General Luna Street o kon mag-apply online sa www.usa.edu.ph. Be an Augustinian! Viva San Agustin! Plus Wala di Iloilo, Bill Board of Activities for February 1 to 7, 2026. Ang Technocrats Band ang liwat ka maghahatag sa inyo sa One Great Musical Show sa Concert at the Plaza, kicking off alas 6 ng gabi sa Pebrero 7, Sabado. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Valentine's Edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa February 8, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga padayon niya nga tandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice ukon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo!
Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Happy Saturday. It's interview time para diri sa kahapon lamang program. Of course, mag-interview kita sa aton nga winner. By the way, this is Tita Regine, ang akon nga mainit kapag abi-abi sa inyo tanan. Welcome diri sa kahapon lamang program. Dasig lang ang panahon. It's already the 7th of February. Tangtang na ang una nga semana sa bulan sang Pebrero. Dali na lang ang Valentine's Day. Kaya ginahulat ko na ang inyong mga love stories dira. Palihog i-email kung tapos na ang mga istorya sa pagigugma ninyo dira. Ipagwa na kag i-share diri sa kahapon lamang program. Palihog na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Pwede man nga madulong ninyo diri sa istasyon sang Bombo, diri kita sa mapa. Waiting na, on standby na ang atong nga winner, si Neni isang 4th District, but of course, she's not here sa 4th District. She's somewhere else. Magutunta siya, if okay lang, nga mahibaloan natin kung diin gidya exactly nga lugar sa Bong because wala diri siya sa Pilipinas. Again, this is Tita Regine. Here's our song na para sa inyo from Kenneth Similia. Sige na, Prinsesa. Good afternoon, welcome sa kahapon lamang program. Nagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Kung puso ang mata pag nakikita ka, para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal
kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Good afternoon sa mga prinsesa dira. Ang iban basi tulog pa or iban bago lang bugtaw. Join us diri sa kahapon lamang program. Kedit Similia, prinsesa. Oras natin alas 2:20 na. Uy, fiesta gali subong. Dira sa may barangay Samlagi, may nagapatamyaw gid Felbert and then Jose Ganaway. Mo nagbilin gid sang ilang greetings diri sa istasyon Sambombo. Happy fiesta lang dira sa inyo. Well, right now, ari na sa aton nga linya, maga-video call kita sa aton nga winner, si Neni, sang 4th District. She's ready? Sige, we will check. Good afternoon gid sa imo, ne. Hi, Tita Reg, kag sa tanan nga listeners and viewers sang Bombo Radio Iloilo. Maayong hapon. Oh, you look like a prinsesa. Very young looking. Okay lang, mamangkot kita sang imo nga edad. 38 na ko, tita, pero before sang pag-air sang aton nga interview, nagtawag ko sa akon anak, kambal niya daw grade 6 ka ba? Gani, man daw high school. Kumusta ikaw sa 38 na, tita. 38 na, hindi halata. Daw 18 daw 28 lang. Okay. Okay lang sa imo? If mamangkot kami, di ikaw subong, okay lang? Gusto mo ma-reveal or secret na lang gid? O pwede man, tita, kag pwede man maka-shoutout. Nene of 4th District from Shatin, Hong Kong. Sa Live Hong Kong. Nagaano ka da ni? Ano ka na da kadugay? Ay almost 11 years na gid, tita. Ano ang trabaho nila, if you don't mind? OFW, nani sang Chinese family. Okay, so 11 years ka na dira. Isa lang ka employer? Or lain-lain? Pangalawa, tita, bali sa Sine Manog, 9 years na ko sa ikaduwa kong amo. Ikaw pamilyado ka naman? Oo, tita, married ko kag ang akon nga bana, team leader siya sa Binig Pavia, kag may duwa kami ka mga dalakinding. Wow, mga girls gali ang imo nga anak. You said, gusto mo lang testingan ang pagsulat diri sa KLP, kay gusto mo i-find out, how's the feeling? Kaya okay gid man, no? Naghambal gid man ako, sige na, try nyo magsulat diri sa KLP and you find out, ano ang feeling samtang ginabasa ang inyong istorya. So how was the feeling? If you don't mind, share with us. Curious lang ko kung ano ang feeling nga nag-send ako. Kung ever since elementary, nagapamati na ko nga kay Tita P.I. Evelyn. Tapos, nag-start na ko day, boring man nga, wala ka makaistorya. So, pagi na Bluetooth, free Wi-Fi man diri sa balay, everyday nagapamati ko sang kahapon lamang, kaga bumbuhanay sa udto ni Bombo Champ. Wow. Amo to, ambal ko, after ko nag-work, nag-rest ko 30 minutes, why not nga mag-send ako sa akon nga story man sa kahapon lamang. Okay, so anong imo nga ginbatsyag? Samtang nga pamatian mo ang pagbasa to sa imo nga story, anong imo nang ginbalatyagon? Do gulpi ko gin pangramigan nga gin-air siya gulpi. 29 ko sang hapon nag-send pagka 30 ginbasa dayon kag first letter pa sa kahapon lamang segment sang Bombo Radio. So doon surprise ka excited man ako nga mabatian ang story. Even masyado siya ka summarize, brief gid siya katama, pero lipay gid ko, tita, nga ang dati ko nga gina-aim nga makashare man ko sang stories na tabo gid. Aha. And maybe, no, pwede mo naton nga mapaabot diri sa KLP ang follow-up story mo or ang love story mo na gid. Love story ninyo ni Mr. Please find time, Sure. ha? Para nga mabasa to naman diri. Anyway, ang imong istorya, parti sa inagyan ninyo, sa imo nga iloy, sa imo nga nanay. Kumusta na subo ang imo nga mother?
Stay at home si nanay kung gusto niya. Almost everyday man tita, nagapabanwa, nagapasalon, manicure, pedicure, bakal ka mga pagkaon sang iyang mga apo maglagaw-lagaw. Tawhay na tita kay since 2015 naguntat na siya obra kay hambal ko tanan na halos tanan naman kami nga magululutod may obra naman, so it's time nga siya naman ang mag-enjoy sang iyang life nga wala na siya sang ginapangita nga obra kundi ang mabaton na lang sang finance manip halin sa amin. Loving herself, gali subong ang peg ni nanay, kanami, no? Dam ugahambal sana all. Pila gani ka mo ka mag-utod? Deserve naman tita. Oo. Bali 5 kami tita, 2 ka babae, kag 3 ka lalaki. Ang kamagulangan, dati man siya diri sa Hong Kong, nag-for good na siya and now may ara siya 2-year-old baby. Ang pangalawa, lalaki, nasa barko man siya subong. Kag ang pangatlo, sad to say na sang 2019, on the day of his birthday tita, na-disgrasya sa motor. Kag motor nadula na siya. Sorry to hear that. Ikapila ikaw? Ika-4 tita ako. Tapos ang amon nga agot, almost 5 years ang amon nga age gap. Ara man siya subong nagasakay man siya. Kadami na sa inyo nga nadangtan, no? Nga nakahambal ka sa tung una, no? Nga si nanay mo, wala inagahikot sa inyo sulod balay. Kay si tatay mo, tama ka responsable. So, ano lang yung ginaobra sa mother mo? Kag ano naman ang ginapang obra sa father mo? Bali si nanay ko, nag-aatipan lang sa amon. Suno man sa istorya ni nanay nga permi niya tita ginasulit-sulit, nga atipan lang siya sa amon, si tatay ang nagapanag-ob, si tatay nagapangita ka kwarta, si tatay nagapanglaswa, nagapananom. Bali kumbaga si nanay, dyan lang gid ka na sa sulod ka balay. Atipan ka namon. Tapos kung magpuli si tatay, kumpleto ng marikados, may mga laswa na siya, tapos siguro, siyempre, division of labor lang, bulig-bulig sila, pero usually si tatay daw ang nagaluto. Boka nami, kasarap ng buhay ni nanay ninyo because you said naga-take care na lang gid si nanay niyo sa inyo. So, gapaminata siya gid ang naga-hands-on nga nag-aalaga sa inyo. So, si tatay niyo na ang bahala sa tanan. So, in short, no, lagi na budayan si nanay ninyo, kaya ang inyo amay tama kapisan. Ano gid ang major niya nga palangitan-an? Sa akon nga pagkabalo tita, sang way back 2 pa lang ang akon nga magulang, may ara sila sang tailoring shop kay si nanay kag si tatay ko tita, ano sila, master cutter. So nagpatindog sila sang tailoring shop didto sa specifically sa Banwa sang Dueñas. Kag wala lang ko kabalo kung pila ka years, pero sang amo to nga time nami ang income, tapos si tatay ko may uma. Tapos pero nag-close ang amon nga shop sang nag-uso na ang mga RTWs. And then nami magluto ang father mo, you said nagapangluto siya sa mga may fiesta. Oo, nagabulig-bulig siya. Tapos, sang amo man to nga time, kung bagaw hindi palyado ang amon nga umakay kung tanom sang humay, kung mag-summer, nagatanom si tatay ko sang melon, mga kalabasa, what ang sandiya, kag naga-produce siya sang tagduwa ka bagon ka ginadala sa may pasi para didto sila magbaligya. Kag sinanay ko, nagakadto dito para magbulig-bulig man baligya kung kisay. So you said division of labor, kag okay sila ya sa amo nga setup si nanay nyo aral sa sulod sang balay, kamo lang yang iyang concern pati ang iyang husband ang pagpangita financially ara na yan sa inyo nga father. But sad to say, nadula ang inyo nga amay. Ano nga tuigan ito? Year 2006, April 6 tita. And amo to ang pinakamasubo nga natabo sa akon kabuhi nga kung hindi ko malikawan nga hindi maghibi kay ti tawag bala nga close gid kami tanan nga magbugto sa among tatay. Paano siya napatay? Actually April 6, 2006 tita. Paano? Na cardiac arrest siya daw, pang 3 niya na nga atake.
Sa Putotan Hospital siya napatay. Siguro Ay, bata pa, oo. no? Bata pa siya kayo napatay? Pila edad For niya? 50 years old. Still very young. So, Oo. si nanay ninyo, I'm sure, binudlayan gid. Kaya ti, wala siya yan na-expose sa pangabuhi nga siya ang mamroblema, no? Sa tanan nga makinahanglanon sa sulod sang balay. Bali, ang iya lang nga focus adto, kamo lang ang tanan-tanan nga mga hilikoton sa sulod sang balay. So, si tatay nyo na ang bahala sa makinahanglanon ninyo. Ti, paano na? Kay wala na ang inyo nga father. Paano nga nag-cope ang inyo nga mother? Bali sang amo to nga time ang akon nga eldest sister ara man siya sa Taiwan, nagbulig-bulig man sa amon nga gastuson sa mga pagbayad tuition, allowances, kag mga kinahanglanon namon mga balaklon sa school. Tapos ang nanay ko, before mapatay si tatay ko tita, daw may 3 kami kahan traktor, 2 ka thresher kag 2 ka blower para sa palay. So talbog to sila tanan tita, mga manok, mga bibi namon, mga pato, na amat-amat baligya kay ang proceeds ito ginaparuros ni nanay sa pang-allowance namon nga sa pag-eskwela sa city. Because that time sa napatay ang inyo nga father, 3 kamo ang nag-eskwela sa city. Oo, 3 kami tita nag-eskwela sa city, puro kami engineering sa WVCST, tapos ang isa ko kamanghod SSC siya sa Dueñas Comprehensive High School. So ikaw anong kurso mo? BSCCE graduate ako tita. Okay. Tapos ang duha mo ka utod amo ning nagsiman? Ang isa registered electrical engineer ang subang nga lalaki, tapos atong magulang ko nga napatay BSCCE man siya, and then yung ang agot namon BS Marine Engineering. Okay. Balikan ta ha atong mga tinion nga though hard up gid kamo ang imo nga mother especially. So hindi na siya kabalo karon ng iya nga himuon. Kay ti 3 kamo ara sa city nag-eskwela, so need ninyo ang pang-allowance. Nagtalabog na atong mga traktora, you said, ang mga treasurer. Tapos may ginbaligya siya nga portion sang atop nga sin sang inyo nga balay para lang nga may pang-allowance kamo. Oo tita, kay ang amon sang dati, ang amon kusina ara sa sagwa, hindi man gid siya ang kawayan lang man amon balay, tapos ang kusina medyo malapad ang iya nga atop. So ang tunga sa to ginbaligya ni nanay kag ginpakilo niya kay para may idugang sa amon allowance. Nakibot ko nga sang ako na time nga magpuli para magkuha sang amon bugas kag mga laswa. Nag-ulan, ambal ko matigaan ko kay sang amo to nga time si nanay ara sa kampo. Nakibot ko nga pagwa ko sa kusina namon, nagaambi kay gali wala na siya sang atop. Mangkot ko sa nanay, wala nang atop sang aton nga tunga sa kusina. Ambal niya diin pa be, kundi gin pa kilo ko para mapandugang sa allowance niya. Of course, no, sa isa ka Iloy nga may mga estudyante ara sa syudad. Kag siguro naubos naman no atong mga ginpamaligya nga mga bili sa mga traktora, di ba? Kay ti kolehiyo kamo, 3 kamo kabilog, so kinahanglan nga ti mangita gid siya sang pamaagi, mangita gid siya sang diskarte. So nakabulig atong ginbaligya niya nga portion nga sin sang inyong kusina. And then aside from that, ano pagidya ang iya nga ginpanghimo para nga mapakaon kamo, mapadayon kamo sa inyo pag-eskwela? Kung kisa 5:30 or 6 a.m. tita, nagkakadto na si nanay sa kampo. Natuto si nanay nga magtanom kapatdan, nga sangbuhi si tatay, wala yagid na agyan. Magpang-abuno ka mga tubo, magpanghilamon sa mga katubuhan. Kag kung kisa 2 a.m. pa lang tita, nagkakadto si nanay sa dabutan sang palay. May mga sabog ni bala. Ay may hunol, tapos ginagabot na nila, kagin pamangkot ko siya sang amo to nga time kung tagpila ang sweldo, hambal niya tagpiso ang isa ka putok nga palay nga ginagabot nila kung kisa depende sa kung ano sa kada sigon ang iya nga pag ano tita Oo. So which means no wala gid dyan naguntat man sa pagpaninguha ang inyo nga mother. Parang no matter ano ka budlay nga tinadula na ang iyang husband, wala na sa saligan, pero karon siya na ang ginasaligan ninyo tanan. So she also did her best
para nga mapadayon ang very pag-eskwela ninyo, ang inyong nga pagpangabuhi. But knowing kung ano ang istorya sa inyong nga pangabuhi, aware ka mo nga amo na ang inyong nga sitwasyon, may kabudlay na because wala nang inyong nga father, kamo mismo, no? Nagapangita man sang pamaagi para nga makabulig sa mother ninyo. So giri kami, anong ginhimo ninyo samtang nag-ieskwela kamo sa syudad? Aside sa ginapadala sa akon magulang tita nga sa Taiwan, syempre hindi manggid siya nga makup ang tanan-tanan, no. So may ara kami ang akon mga magulang para makakita kami sa extra nga kwarta. Ang akon magulang since high school ang lalaki, nagabulig na siya sa hardware sang isa ka negosyante dira sa amon sa Dueñas, including sang pagkarga sa mga semento sa mga delivery truck kung may mga orders, kag kung ano-ano patita. Tapos ako kung may ara ko boardmate dati kag classmates nga may ginahilanat or hindi nila hindi lang nila trip nga magpanglaba, ginahangyo ko na sila hambal ko may ako malaba bayo mo. Hambal yati nang tagpila bayad hambal ko kung pila lang tinatagaan niya ko 50. Tapos amo na pandugang ko sa akon nga nga allowance, pambakal ko ka mga ballpen ko kag newsprint pakadto sa kung may mga exams kan. That's very good, no? Kay ti wala nyo yung ginabaliha ang kakapoy or huya-huya, kundi yung inyo yung isip, paano from your end nga makakontribute man kamo sa mga expenses and at the same time nga ti makapadayon kamo sa inyo nga pag-eskwela. And aside from that, no? May ginadala nga mga lalaswahon permi ang inyo nga magulang para sa inyo sa syudad? Nga makatipid man kamo no? Oo, tita. Bali, kung ang pagkuha sang amon nga supply nga mga laswa, kag kung ano-ano pa ipadala ni nanay, salitan kami, tita. Pero ako usually, dira lang ko sa boarding house, manglaba, tanan-tanan, manghimo sa amon kwarto. Tapos ang akon magulang na, amon ang makuha sa mga udag, mga kung ano-ano nga mga tangkong, kamote, kapayas, langka, dinadala sa syudad para at least may paruros kami sa amo adlaw-adlaw nga karanon. Well, of course, we know, no, nga ti, ginakapoy man ang inyong nga mother, knowing nga ti, do bag-o initanan sa iya, pero wala man siya yan, no, nagatalikod sa responsibilidad nga, siya na ang nanay, siya na ang tatay, siya na ang provider. May mga moments nga makita nyo ang inyong nga mother nga nasubuan or ginakapoy. May mga ara nga mga times, istoryahi kami palihog, kag paano nyo nga gina-comfort ang isa kag isa? Ako, tita, kay wala gid ko masyado nga nagdugay upod sa nanay. Kay 12 years old pa lang ako, ginkuha ako sang tita ko nga mag-eskwela sa Haro High School. So, kumbaga ang attachment kag ang pag-updanay ni namo ni nanay hindi gid dugay. Kay kumbaga pag from 12 years old hanggang pag college ko sa city na gid ko nagstay mo. So may ara times nga inugbayad na sang tuition fees namon nga wala gid masyad nga kulang pa. Kung either nga mag-promissory note kami, sinanay ko kung kisa nagakadto sa mga tawo nga mga tupad balay namon nga may mga ara-ara kag maghulam sang kwarta. Buenas kung mapahulam si nanay, pero kung wala tita, kung ano lang nga parangitan anti ginapatos ni nanay para lang may pandugang. Kag madumduman ko nga si nanay ko sang nagaubra siya sa kampo, tama sa kaniwang nga okay lang nga may bugas siya tita, tinambal iya sudan kag ginamos, ang ginamos ginatunga yan na ginasugba niyang isa ka gamay daw do isa ka pudyot na bulaan niya ka dahon ka saging putson kag pagtapos ka tigang niya ginapaalangayan niya iya tinigang ginasugba niya to ang iya nga ginamos kay para lang may sudan siya Ang hambal niya sa amon di bali nga ang iya sudan mga ginamos lang kag asin basta kami sa syudad makatapos gid kami tita. Kag waay gid si nanay sa akon pagkabalo, waay gid si nanay untat sa pagpangabudlay para lang makatapos kami tita. Kay hambal niya nga
Di bali nga hindi ako kadapli basta makatapos lang kamo. Actually tita damo man manabatian nga agi na pa eskwela mo pa na imo bata kay subon sa orihe mamana mga sawa man na sila gyapon. Ti ang sabat sang ako nanay, okay lang na kung mga sawa sila kag mamana, importante may tinapusan sila kag kung maminata sila sa ulihi, hindi sila mabudlayan sa ila pagpangabuhi kay may diploma sila kag damo sila credentials nga ipakita kung gusto nila mag-obra. So kanami man no, sa thinking sa inyo nga mother. So paano niya kamo nga gina-motivate? Paano niyo nga gina-inspire ang isa kag isa para nga magpadayon lang no matter ano kabudlay? Tama gid kabudlay ang sitwasyon tita pero with the help sa akon mga kabugtuan kag mismo sa self motivation kag sa mga may ara man part nga ang judgment sang mga tawo sa aton palibot amo nang nagahatag sa aton sang kusog kag kabaskog para magpadayon kag ma-reach naton ang aton nga goal sa atong kinabuhi kag luckily tanan kami tita nakatapos. That's very good, no? So ang ina nga mga pag-underestimate sa mga tawo, ang ilang panulok sa inyo, no? Nga hindi ka mo makatibawas, hindi ka mo makagraduate, ginhimo nyo nga challenge para sa inyo nga kaugalingon. And amo na iya ang naging motivation ninyo to do good sa inyo nga pag-eskwela. And then, amat-amat, nakatapos ka mo sa inyong pag-eskwela. So, sa 5 sa inyo, 4 gid ang nakatapos? Oo, tita. Bali, ang pangatlo at nag-pass away sang 2019. Bali, siya maalam siya kaso medyo nabuyoso sa barkada. Sorry. Okay. Tapos amo to, nakainom to siya tapos na disgrasya sa tanan sa amon nga mag-utod siya ang akon pinaka-close kay ti almost 1 year and pila lang kaman sa amon nga gap kag kami gid permi ang updanay sa boarding house kag maskin diin ko magkadto. So amo man ang iya nga pagkadula amo to ang pinakasakit man nga aside sa pagkadula sa akong tatay, sa pagkadula niya mo man to ang pinakamasakit niya natabo sa akong kabuhi. Kag I'm sure sa inyo man nga mother, it must have been a very big blow para sa inyo nga mother, but yet sa gihapon la siya na-give up, no? And so, amat-amat, nakagraduate kami, so pagkatapos ng kabudlay, kasulhay naman. So, istoryahan nato na ang inyo na subong nga estado sa kabuhi, kag ang inyo man nga mother, kumusta na sa subong. Sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program, mga kabombo, gina-istorya natin diri ang aton nga winner, si Neni sa 4th District right now ato sa Hong Kong. Magabalik kita pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa. Mga kabombo, it is now 42 minutes after 2 o'clock and balikan taman diri si Neni sa 4th District. So hello ni, so sang nag-amat-amat kinaka-graduate na kamo, kumusta na ang nangindalagan sang inyo nga pangabuhi? Kagang imo to nga magulang, you said amugid ang nangin daw alalay sang inyo nga mother samtang nag-eskwela kamo kay ti ato siya sa Taiwan, no? So, kumusta naman? May mga pamilya na kamusubong? Kumusta ng estado sa inyo nga pagpangabuhi? Although, oo tita, tanan kami may pamilya na. Tapos ang magulang ko nga nadula, may ara siya isa ka bata nga 4th year. Upod sa akon mga anak dito man sa Dueñas. So far, hindi na pareho sang una nga mapanglagha pa si nanay ka mga uhong sa mga uhot para lang may pansudan. Subong, kung anong gusto niya tita nga sudan, pwede niya na mabakal. Because supportado gid siya ninyo tanan. Suportado. Especially sang imo duha ka magulang nga mga seamen. Yes, tita. So, aside sa shopping, ano pa gid ang ginakalingawan? Ginakalingawan sa inyo nga mother?
every other month nagakadto siya sa salon magpakulay sang iya nga buhok, mapamanicure pedicure, kadto siya sa pase, maglagaw-lagaw bakal sang iya nga mga outfit para sa mga awarding ceremonies every quarter sang iya mga kaapuhan. Ay, kanami. And I'm sure she's really enjoying ang pag-atipan sang iya nga mga apo. Kay ganami, no? Loving herself, subong, and pampering herself because ara na ang mga naga-finance sang iya nga pampabeauty, sang iya nga pag-shopping-shopping, ara gid kamo. So, ano ang nakita nyo sa inyo nga mother during those times, no? Nga nga hindi gid siya preparado sa natabo nga ato, and she's still young, no? 50 pa lang gani ang inyo nga father, so maybe kaedad-edad niya lang or maybe younger pa siya. But yet, sa amos sa to nga sitwasyon, wala siya naghambal nga surrender na siya dayon, kundi nga she really did her best. So ano ang nanamian ninyo, ano ang gina-admire ninyo sa inyo nga mother nga sang sitwasyon nga ato nangin mabakod gid siya para sa inyo? Sa nadula akon mga tatay, tita, kumbaga si nanay, nanindugan gid siya nga by hook or by crook makatapos gid kami nga mag-ululutod. So ginhimo niya gid ang tanan-tanan para masuportahan kami sa amon nga pag-eskwela. And I admire her, kag nagapasalamat gid ako sa sang dako sa iya nga strong nga pagdisiplina sa amon, kag sa pag-instill sa amon nga dapat makatapos gid kami. Kay kung may tinapusan ka, education kag ang imong kinaalam, amo na ang mga bagay nga hindi gid makawat sa mga tawo sa imo. So most probably amo man no, ang hindi nyo gid makalipatan sa mga ginapang tudlo sa inyo sang inyo nga mother. Oo, gid tita. So ano naman deserve yan? niya subong nga mag-enjoy. Oo. Deserve na deserve. Very young po si mother nyo. Pila lang edad niya subong? 72 na sa tita. Okay. Medyo na siya, niwang naman siya kaysa genes nila, tapos may ara siya gout. So may ara man siya medication, kag enough man ang iya nga mga gatas, kompleto man siya kung ano gusto niya nga baklon para sa iya nga para magka-good health man siya. So sino upod niya subong sa pagpangabuhi? Ang tatlo niya kaapod, bali duwa sa akon, kag atong isa sa magulang ko na so siya apat sila sa balay. Siya ang nagabantay. And that is very kay tanan man kami tita may obra. And that is very good. At least napahamtang kamo dira, no? Kay ti layo kamo sa inyo nga family, but you know nga there is someone that you trust so much nga pwede bilinan sa inyo nga mga kabataan. Right? Yes, tita. Kay ang peace of mind, mental health is important, kid, kung layo kita sa pamilya. Do you agree pa man ko ton? Why nagsulod sa isip sa inyo nga mother nga magpamana? Liwat? Ay, wala, tita. May Wala. nangaluyag? Kung kisa ginasunlog siya ganyan namon, tita, pamana kada bala. Mbal na hindi takon. Yade nga ako lang isa sa balay, kag pag gusto takon lagaw, kung din tako maadton sa mamana-mana patakasakit malara sa ulo. And during those times, mga difficult times sa inyo nga kabuhi, nga tinaanad siya nagadepend siya sa inyo nga father sang una, sa tanan-tanan nga mga needs sa sulod sang balay. And then all of a sudden, nadula ang inyo nga father. Why nagsulod sa isip niya nga, siguro need ko partner para nga may katuwang ako sa pagpangatubang sini nga mga kabudlay. Wala, nagsulod sa isip niya? Wala gid tita. Kay strong gid ang iya nga kwan nga daw, kumbaga maskin ano kabudlay makaya niya man, kag siguro syempre ang band nila ni tatay, kumbaga gid siya irreplaceable. And that's very nice. Kay ginpanindugan niya ang iyang responsibilidad, no matter how difficult para sa iya, ginsakripisyohan niya gid kamo tanan-tanan because she loves you, all of you, no? Kag importante para sa iya nga maplastar kamo sa inyong pagpangabuhi. Regardless mamana kamo after nga makatapos kamo or magpalangasawa kamo, ang importante siguro para sa iya nga i-preparar niya lang kamo sa ginatawag nga pagpangabuhi. So sa tanan nga ini nga mga kabudlay nga inyo nga naagyan growing up with only one parent, ano ang imo nga na-learn sa inagyan nyo nga ini sa pangabuhi? Na-learn ko tita nga kay nanlan
maging mabakod ka, tapos dapat i-develop mo ang self-esteem kag confidence mo kay para maskin diin ka nga lugar kag kung ano nga bagay ang imo kag mga problema ang imo nga maatubang sa along sa imo nga pagpangabuhi, mabaskog ka kag never give up. Alright. Kay layo ka mo, duha ka brothers overseas, tapos ikaw, ara dira, ang isa mo ka utod, ara sa Taiwan. May time man nga maka-get together ka mo, nga bilog nga family, nga ari ka mo di, tingob, diri sa Pilipinas, upod sa inyo nga mother? Bali, once lang gid siya tita natabo sa tong during sang funeral sang akon magulang. Amo lang gid kami to nag-opdanay nga 5. Kag hindi man kami magtabo ang amon nga schedule kay ang isa manaog sa July, ang isa manaog sa October. Pero may ara kung ang duwa ka mag-utod ko nga lalaki, medyo nagatabuay ang ilang schedule, magkita na sila sa Pilipinas pero mga tag 2 weeks lang or 1 week tapos balik na naman sila. Ako kay hindi gid ko hindi magsanto sa schedule ko ang pagpuli kung ara man sila sa Pilipinas. Well, who knows, one day for a happy occasion, no? Basi, kung makatingob man ka mo tanan-tanan, maybe sa birthday sa mother ninyo or sa ano nga event sa inyo nga family. Well, who knows? Let's pray for that. So you're very thankful sa imo nga mother, sa tanan-tanan nga mga gipaghimo niya para sa inyo, especially para sa imo. May luyag ikaw nga message, nga luyag ipalabot sa mother mo? Basi kung by chance, nagapamati man siya? Ay, oo, tita, kay ginambalang ko to sila. Gakadlaw, gani ko, tita, kay hambal ko, mapa-interview ako to sa may Bumbo Radio sa kahapon lamang kay Tita Regine. Lantaw ka mo dyan? So, nagalantaw dito rin subong. Oo, lantaw sa Taguro. Anong liyag mo May, ihambal sa iyo? enjoy ka lang and I'm very grateful gid hanggod ang pagpasalamat namon nga mga magbugto sa mga sacrifices nimo kay maskin ano kita kapigado sa una ginhimo mo gid ang tanan-tanan kag nag-focus kagid ka namon why ikaw naman na nag-focus kagid ka namon para makatapos kami sa pag-eskwela and enjoy ka lang do karon na it's time for us nga mag-give back sang imo nga mga sacrifices amon kami duman ang bahala kanimo. Enjoy ka lang sa imo nga pag-shopping, pag-salon-salon. Although nga hindi man masyado ka well off tita, at least ara ng kaginhawaan nga wala na sinanay ko nagapangabudlay. Yes, comfortable na ang iya nga pangabuhi. Subong pag sinarayo, because ara ka mo, no, nga nagasuporta gid sa iya. Ano ang luyag mo i-share sa amon tanan nga inspirasyon sa inyo nga naagyan nga ini bilang isa ka family? Amon ang motto namon sa una nga poverty is not a hindrance to success. Basta ang lesson nga mintras gusto kamo sang inyo ginikanan nga paeskwelahon sa mga subong nga mga kabataan, eskwela kamo kay kabudlay gid na kung wala kamo sang tinapusan. So edukasyon ang pinaka-importante gid although may ara man nga wala nakatapos pero nag-umwad man ila kinabuhi pero para sa akon nga perspective tita kung may ara kaya tinapusan edge mo gid na iya para makakita ka man sa imo nga maayo nga future. Kay maswerte ka mo no for having a mother like your mother nga kamugid ang ginuna ninya gin prioridad jagid kamo sa inyo nga pagpangabuhi kag ginsakripisyohan niya kamo. So she's also an inspiration sa mga kababainhan dira nga away naman sang partner sa pagpangabuhi. May mga kabataan nga nabilin sa ila nga pag-inakop, may dako nga responsibilidad nga kung gustuhon makakaya. Right? Okay. Tama, tita. And now I'll give you the chance para sa shout out mo da. Sige, go ahead. Shout out sa akon nga mga anak, sa Lian Lorraine, kay Lian, kag kay Lorraine, kag kay Krista Joy, sa akon nanay. Stay pretty lang me. Tapos tita sa akon magulang ara na siya subong sa Dueñas man nga nagapamati sandalo karon. Salamat sa tanan-tanan nga efforts kag support. All right. Kag sa bilog nga pumuluyo ka Dueñas.
Sige. Maraming salamat sa imo ni. I hope this won't be the last time nga mag-share ka sa imo nga mga manami, nga mga istorya, nga mga inagyan sa kabuhi. And request ko naman is your love life, your love story. Love story nimo sa imo nga husband. Kung pwede, no? This month of February. Yes, tita. Actually, sa subong kag sa buwas day off ko, kayo nangayo gid ko schedule sa amo ko nga maka-off ko subong. Tapos sa buwas, tita, praying makapasar ko kay sa buwas may ara ko final exam sa amon nga Hoyva Abustaya. And I'm currently studying practical nursing, tita, sa Finnish language. Kag sa buwas ang amon final exam. So we wish you all the luck. Kagabay nga ti, matap mo, hindi lang sila mapasar ang exam, matap mo gid. We'll be praying for that. So salamat gid sa imo, Neni, isang 4th District. So far, do okay man ang mga employers mo dira? Oo, tita, mabuot kag wala man po ikasaway sa ila. On time man ang salary. So manami gid. Manami gid. Maraming salamat sa imo ni for your beautiful story and for giving us the time para nga maistorya ikaw diri. Halong ka dira and God bless you always dira sa may Hong Kong. Salamat gid. Salamat gid, tita. And there you have it, mga kabombo, ang ating winner straight from Hong Kong, si Neni, taga 4th District ini siya. After sa ating interview kay Neni, of course, ang ato naman nga pag-announce sa ating winner para sa siningang semana. But before that, mga kabombo, ginapasalamatan ko gid tanan nato yung mga letter senders sa mga istorya nga napunan sa mga inspirasyon, very spiritual ang iban kag kanami gid no nga mga giya para sa aton nga pangabuhi. Kag kamo dira gina-invite ko man magpadala man kag mag-share sa inyong mga istorya, preferably because month of love kita. Pwede mga love stories naman. Pwede maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang makasaysayan and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat sa tanan naton yung mga letter senders and our winner for this week to win 1,000 pesos in cash. Amo man na ang premyo nga pagabatunon ni Neni sa 4th District. So most probably may representative ka lang ha nga pakaduon diri, padalaan mo siya sa imo ID, gain pa Xerox 2 copies and at the same time authorization letter stating nga siya ang imo again pa-claim because wala ka di kaya ara ka dira sa Hong Kong. And kung pwede, i-claim niya ang imong prize this Monday na. So I hope nabatian mo ina ang ina nga instruction. Madamo nga salamat. Napunan sa inspirasyon kita kag manami, no? Nga mga motivation sa siningang semana because of the stories nga gina-share diri sa aton. So aton yung next winner, why only one, kundi si Student Mom of Lambunaw. Congratulations sa imo, Student Mom of Lambunaw. You are our winner for this week. Mga kabombo, madamo yung salamat sa inyo. I'll be seeing you again on Monday and I'll be waiting for your love stories. Magasunod na ang mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kagang Dear Diary. Sa gihapon, ininyong alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Enjoy your weekend and see you on Monday. Good afternoon and God bless.